Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautaiae, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal, and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business, or community project. Built to handle the sun, salt, and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your number one choice. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Mo le whaongaina Soy fu manuia malangi ma. O lo ingo o matai a leota sinau mea tau whao. O a'ua lawyer Samoa I nei mato ofisa o le WT Compensation Lawyers. Mātou te fisosoani tangata wa whaina mai ta avale, whale whenga luenga, na superannuation claims.
O le manulauti o le mātou au-aunanga ina ia avele mātou ofisa e whai ma Fesoasoani i tangata uma o le Pasifika. Aisea, awa e tā ua le mātou ofisa, tangata o le Pasifika. A whai o e se tangata e mana o mia se Fesoasoani, wala au mai tatou ofisa nei Prispeni Australia le o fitu, tolu iwa lua wha iwa lima wha. Talofa lava and welcome to Anava Moana Hotel. Located in the heart of the Vaitele industrial area in Apia, Anava Moana Hotel is a place where comfort, connection, and genuine Samoan hospitality come together. Whether you are visiting for work, spending time with family, or traveling independently, we are here to make you feel welcome and at home. Our hotel offers a wide selection of spacious and flexible rooms, thoughtfully designed to welcome both family stays and independent travelers. Our single and double rooms feature modern designed showers and bathrooms. Our family rooms are generously sized and thoughtfully set up to accommodate families of all needs, offering a relaxed and welcoming space where parents and children can rest, connect, and enjoy quality time together after a full day. Designed with both comfort and practicality in mind, these rooms are ideal for longer stays and family visits. Anava Moana Hotel also offers well-appointed conference and function rooms that are ideal for meetings, workshops, family gatherings, and special events such as birthdays or weddings. Whatever the occasion, our spaces are prepared with care to support connection, productivity, and celebration. With restaurants and food spots conveniently located nearby, you'll be surrounded by great dining options and warm hospitality throughout your entire stay. Book your stay with us today and receive a special discount when you mention Hana, Asiata, or Martin upon check-in. Visit our website www.anavamoana.com.
She gets them feelings every time I beat it, telling me she with it. She like how I kill it. Cause she like that ooh na na na, ooh na na na. She like that ooh na na na, She gets them feelings every time I beat it, telling me she with it. She like how I kill it. Cause she like that ooh na na na, ooh na na na. She like that ooh na na. Yeah. Welcome home, where every guest is treated like a VIP. As you get ready for your departure, begin your journey at the main terminal check-in. From there, head to the VIP terminal on the left and make your way through security. Then, step into a space that feels refreshingly different, modern, newly upgraded and designed with you in mind. At Faleolo Airport, VIP isn't exclusive, it means everyone matters. Relax in a calm, air-conditioned lounge, catch up on cable TV, or simply unwind in a quiet, comfortable setting. As you wait for your flight, enjoy your first round of drinks and a selection of delicious Samoan cuisine on us. For just 115 tala for adults and 25 tala for children under 12, you can elevate your entire airport experience. Simply book online and present your receipt upon arrival. The VIP lounge at Faleolo Airport offers both downstairs and upstairs spaces, giving you the freedom to relax your way. Whether you're sending final emails, joining a Zoom call, or just seeking a moment of comfort before takeoff, this is your place. Talo Falava and welcome. O le Oz Pacific Funerals na whaawai le tasi le awhi iwa se lau i wha i Sydney, wha mawina o le lua i awa unanga o le whale maliwa Samoa ma le Pasifika, o whaawai i Australia. O lea ma u mia sa o loto e tama whanau lawa Samoa. Ua silia ma le tolu sultau sanga o lana tautua wha mama avenga mo tātou tangata, ua tele leanga waa i le whaafuaina o le awa unanga, ma ua matua fo i le iloa i le tautua. Mātou te mawhai lava o na mātou malanga atu I maota malao ai so se taimi e whaatala noa ina mta upu uma I ta pena I eil whai ngā malanga, mō le ua wala au I eile atua. E ave se eile atua tu vale ma le mautonu a inga whaanoa noa, e le a whaina po le hali taimi. E tā ua I mātou o tātou tūmanga no ua malu, ma o lana anawa tau ave lava lea. Dignity of traditions is our service. E tau tua I le luas fulwhai tū la I le fitu aso lwa yaso, mātou te ngālu lua e tūsam whina ngalo mana onga o a inga, a e leo so mātou manao. Mo le fia maala malama atili o na sila sila mwhai tau maala malama lea I le mātou tū lau whamtalanga le website www.ozpacificfunerals.com.au po le telefongi le tatongia, tasi tolu se lau, valu ono, fitu o, le national, o lua fitu lua, fitu whavalu tolu. O le mātou telefoni whia viai, o whaali mo o, tolu tasi wha, iwa lua. Ma fesili mo rata maitai pule, na omi ma sina mua. Mana tua nei le tautua o le Oz Pacific Funerals Australia, lo whale maliu e le momoe, ai tautua ina oe le alofa ma le wha ma avenga. What is love, if not a business fuel program that's wonderfully rewarding and ridiculously simple? And quite popular with the accountant. O te whātulo atu Samoa I tusai marau whaafonga mai. Whātulo I o po ia, mō sā ma whaina. O po ia lava I tu mau e o whaarau. I po ia whaaru maro, po ia whaaru kare sia. Ia meso po ia whaaru. Ai o le a whangatonu le malama whaamoe. I nei aso. O au, o a whemata po sa lue whaapo le manu. O venea o konsula o maro sa o nisi nei sa o wa onga I komisio sa mo ma fa mino la fi se la fa ma o ma tu ngal nei ma ta tu fa la to o scopo I plan e fa ma popo fa mo fa pele mo le ati na ino ta tu o ma komisio sa o fa mo pe fa ta lo mai le pule a onga ina ia toi whaare leia, ia potu o wale o tau ino si tātou. Alo ma whanau si tātou tunu, ina tā upo le science, technology,
ma le insinia ma le maths. I ka upu i o i e tātou poroketi o le STEM project o hua awhi uoni. O i e wha mo e la whaia le tātou le stara i e maua e sele mo le wha mo e wha lei o le potu ao. E tāu o tele mo le ao tau nina o tātou wala ma whanau i tūlanga tau insinia, wha mai, a meshe le maths o technology o ma tā upu i oro i eiri rau te inga o tātou maro e a tia ina ia maua i lea na maa o amo ma whanau a walu ni mana i o Samoa na si o tātou tunu e te talo o tua ima lea nganga whaararo o i umana o onga i skolisi o Samoa o wō paanga uma ia tātou lafo aso o i tātou ngā lua whatasi ia e ma whai e ona whatau nuina le whaamomoi o le tere ho i lima e māma ai ia rena te talo atua i ma le nganga whaararo ia tātou la lava se lengi te maua ia o le a ngā lea o le whatau nuina o le leipo o keti tāua o le upu māsani a o lava ni ingalo a fia si o na rao ai maisi lea onga sa tātou a onga ai ia o le nei o tātou sa ai lunga o ma'amani ona o le taimi o le poto male tamai i na o tau ina i tātou i komisi o Samoa i whaasisinanga lea ma le awa ma le whaalai ia ma mi e te hui ei pōwhanga uma.
O te whaatalofa ma o whaafeilo i atu le pa i mawalunga o se o tātou o te no o le fo i fiafi. I na waiva minute o te ele i tū lai wha. A fiafi o le asolua, so maritasi o le basina o kuso. Loa whilua sumare ono. A matangaina o le amatalia fo o le prokalame o le tauta iae. Ia ele tautua wha awa wal Blue TV male. Au unanga masania i mai si o mātou ofisa au tū i manu kau nei. Ia wa amata fo ina manu mai le fiafi va vai atu la vai fafo. Ia o lo pisi la var fio i mai o tangata anga ia tu le mall matoe anga i mai o lantou ta vale. Ia i whaatau fo la matanga o vai aso. Ia so fa manu malo ia si kariso fia whaatalofa mo whaafei loai. Ia i le pa ia mawalunga sa moa wa whakapoto. Ia tuli mata i fo i le tātou purkalame ia fiafi. Ia o aso te itasi mai la vale aso kafua se iba ia res fraile. Ia i le tautua le nei fai pea e longo puia li o le tautua upu. Ia o le tautua fo i. Ia wa mea sa tutupu o mea o lo tutupu. Ia o mea o le a tutupu. Ia manisi mea o le a leono tutupu. Ia wa umatu langa e mawhai ona o to atulunga o le porokalame. O le whaafitenga i le tua o lo maua le malosi. Malosi le tino, malosi le mafaufau, malosi le anganga. Ia e tautua ai o tau sa moa le atunu ue pele le fatu, pele le loto. Ia le whaasonga o au, wa po whea lava le te mai moa mai ai. Ia ua au ngā le nei porokalame ma au wala fo i whaanei ona po, au wala o whaasalalaunga, ma au wala wha teknolosi whaanei ona po. Ua mawhai ai o na momoli atu i o tau mota, mo tau lawa. Ia se mātou au nanga vai. Ua momoli atu fo i le atu nuu o lo e au mawai ma e no pia iai. Ia, sa mātou tautua fo i whaale a. Ia, ua le ngatalana o mātou i nei New Zealand. Ia, po Aotearoa. Ia, ua o ngā ua sopo atu le vasaloloa ma alu watu wai ele ngata fo o tātou atunu i Samoa. Ia, ai ua whasorosolo atu wai i atunu te tele ma atunu i whawhatu. Ia, ma so o se atunu o rekelope. Awa o whea lava lea e te utu vai ai ma e sa iri manuia. E tautua lo ainga, tautua le kalesia, tautua le malo. Ia, o awala fo i o tautua ina fo i le o le malo e ala i ngā ruenga pa tiu te whaamiriteli ma tūlanga whapena. Whaafitai i le atua o le uma whaio na au waa poto tātou e tasi. Ia i lungo pe au mga lungalu o le ea mo moli atua i se tautua. Ia o pa ia whaata o to Samoa. Ia matua le tuu li tala le lei. A wale a inga na iti le malama. Ia e whaawai mea uma o le maa vaenga lea. A langa i mali e tō vai nupo. Ia, whaahau i whio i o le tala le lei. Whaahau i tama ia, pere nise o le tala le lei. E au i ei whaalupenga. Le ala fo i lea e tō mua le au whai ngā ruenga le tua. I so o lava se me vai, po tuputonga. Ia o whita alolo inga, whaaloa longa, ta i ngā sua, whai ngā ai. O a uma mea uma le atunu. E matua le tuu. I le au whai lotu o lātou whaiva sa le vi. Ia lātou te tatalo i le tua. Ia mo lātou ana pongi, turi vai, wase manuia o si o tātou watunu. Ia o le wha malo le nā, a whiane fo i lau wha malo i pa ia wha ale malo. Ia matua le tuu. A wale fio le au mamalu le malo malo na masiofo sui le fono sui tofia. Lau o fio ngai le pāle mia o le tamao le atunu. Ia malau wharetua, sui pāle mia malau kāpeneta, minista atoa, minista langolango. Ai maisio le au whai ngā luenga le malo. Ia, wha malo atu asiata. A whiane foi. Ia, i le mauta fono. Fono au whai tula fono Samoa, pāle mene. Ia, wha talo whatu, lau fionga i le fonga vitalai o le mauta. Ia, maisio foi o le sui fonga vitalai, whai lau tusi, ma le au whai ngā luenga o le fono. Ia masui o se fono uma o le palemene o Samoa wha malo atu. Alole. Tautua malo, tautua atunu. Ia aveane i le wha masinonga. Ia mamalua. Ia tia whau mamalu fo i mulinu. Ia ona e fio ai le fionga i le wha masino sili.
Ia su fo ile pristine o fa masinonga fa no maswafa. A fifio ri mo te tai fa masino loia me se fo ila tau li poia le tu la fono. Atalo fatu le vanga le fiafi. Ia mamalu fa ale atunu. Ia ainga matama o tama ma ainga nofo ainga oe ainga papa ma ainga te fai fa. Ia o fatu ainga tau sile atu mo mapule. I tu au mala tau ainga di tai ma va fono. Ti tu lo fo i tatou sua ma vai fanua. Fo mai tulangi. Ia tu au mala tau sa o le msala o mo le luniu na sa lua. Ia tama fo ia mo tele. Fatu yo le motu ma au va o to tu lo no o le tu menua mo freula. Ia o sa mo a ko a le nga. Fa mai atafa le mala mai sawa. Ona mala mangia le o ngalenga. O le ana o le teine o lenga. A o le pai o le tamaitai o nā whanua o le na alanga ina malo. Fa mai mali e toa sa wia ina alu. E tali i langi se ao o lo malo. Ia. Tasi valu tolu o tau nuu loa lea malelenga. Ka o ka maringi valo anga manga ia. Tau nuu misionale. Fa solo mai lava. Tau nuu isi misionale o lesi fatuatuanga tau nuu fo ia. Ia masawa i lava le vao manu o le tala le lei. Se ia o mai lava. Ia ua matua fau masoloi le meo le talitonunga ma le lotu ese. E to tonu o le tātou. A tunu a o le sini au tu. E laua o le fiso e lau fo i o le tolo. A e ala e tasi a i le maunga yolo. O le ale winga o le whamitalanga. E le o iaini talitonunga wha pau pau. A mea ua whaatanga i tonu o le tātou atunu. E le o whasaale ala kuai o kanga kai a whakaikainga o le roku musalemi whafo roku a isi mauroku. Ia aruatu i Samoa i asilo na ainga. Ia a o le aso sa po le aso ko nga i po le ale aso la ka po ia inga ia. E le a whaina le nā tangatai a lenga o la tuilo nā tunu o Samoa. Ai o le talia ina e Samoa o nisi a whaatuatuanga e se mai le talitonunga whakerisiano. Ia. E whamairisi ko inga mako usa vai. E kua ia. I oe. E tua ia na tupure na mea. Ma fua isea. Leanga o maa vaenga ai mai se foi. O aso na valo ia. Ia mamalele iai i la tou sa whaamatua le tūlanga foi lele o le karikongu i meo me whaangu po. O lale winga o lau tala. Mana tua foi o nā whanua, tasi lea ka mai kai o lea kuanga ka pua iei foi ngā o ngā po, kai mea o le whapau mare pongi sa. Tanga loa langi. Ia, o ai maa, o le ku maa o le maa lo lea, mare saua, mare maa e mae o lea ka ngaka ka pua iai. O isi kai mea ka pua i mō meo o manu, tulou, ta pua inga sa iai. Ia, ka pua i mō meo iku. Ai, e o lava ia nā whanua. Na ia langona fo i wa umalonga kaimi. E oe. Na langona fo i ele tamaitai. Na alanga ina ao mai o malo. Nga ia langonga lelei ua uma fo i longa kaimi. Kasi rea vaenga da ua. Ia e iloa ma e inou fo i lele wa tatau ona e sila fia ma e iloa le teimi wa uma ilo kaimi. Langa o le pinge o la utala. Anga sila fia ngā whangua e le ko iaia se isi iao ma se isi ia a kua fo i lele ma se si karikongunga e ongo o iai Samoa. E umanga ave ao i le urumoenga ia aripia ngā rumao. E umanga ave i o malo. E umanga ko kofi fo i longa wharekapa au malonga whalehala kaua. Ia ai whapea mai ngā whangua, ia o sesi o lau whangau, po o sesi o usuri, pe o le a ave ia au waa, po o le alanga e ka wangkoe ko kofi o le mea ngofo, ke ngai whale harupo. Ai na sila fia le leie nā whanua. Ua o fo i le kaimi, ua umailonga kaimi. Pa mai mali e koa.
Ka lo fai wa lua susu mai lava. Le ngai kai au. Ai sa wia ua umatu au mai ua malo. Ai a e fo i ke le koe alu I sale rolonga I ke le koe alu le ai ngolo ka maa. Ke le koe fo I le ai ngolo ka maa. Anga fo I ora ka maa le anga sau o kia. Mali e koa kia I sale rolonga. Ke le koe fo I la inga. Ai sau e ke fo I o le ai ngolo ki nga. Kau farmakangi le finge o li o sa pari. Ifa mai fo I nga. I pou koa ma pou wesi. Ma e kali e ilangi se ao lo malo. Ele ma ngai akile a. Who say, you know where to what? Know where to run. Know where to stop. Know where to walk away. O ka kou, o le faa fiu o ka kou le me o le fia iloa, ua uma. Ua, the end, ua uma. Ia. O le whaaka ua fo ilana nganga au mai. Nga sila fia e na whanua. Ua o le teimi ua te tauai. Ma o le a ovalo ia aso. E te tauai o na tau fia fo inei mea o taritonunga wha pau. Mo sa moa. Ai o le a iaia se ao e ko mai langi. Wha mai kari I langi. Ka ungu ua misi o ngale alanga mari e ko vai ngu pofa mai o le ao la lea. Mai whaasale le anga masa moa, longo la umale lenga, longo ngā pule, longo le male lenga. E le ko iaia ngisi a kua, e le ko e kāri kongu wai sa moa I ngā mea. Ai ole a whaahau I kamaia, I oe, ka liar kala lilei. Ia, ole manai ole winga ole nā whamatalanga, no winga e ei fo I soifuanga le nei, tau fuina e loa e oe, nowhere to nowhere to run, ole nowhere, kusa ole no, male where, e ar kama wela le ole nowhere, ia nga, ia, fatalo fale na male, ofo lo fale na mo tatou le nei vanga ole viavi, so fafta yala lo toile tua, e uia ifa mai o tatou o tua ma e fo ina fola fa pau matulanga paua o le malama nga ia I nga kai mia le ki ofe mai afionga le tua e fano le nuu pe au noa ma le malama ala ola se manga ia vai le fa mangi ngongo le mele lo no winga sa tatou fano mai lava ai le fa pe o se me fo ile le nga faia moroka ko ilo kasi le me ka unka ko ilo to te ilo auto ai le leia o manga kuar mele oe lea ke saufa o ngar kuspa ia ma e fia kama finga wai ma e fia kama kusiro lima isi e kalesia ma e faali lo fa fia poto fa pe oe a ia wai let me say this ai mai sera wadi io mai fa mai o mea ia so fa pau o mea ia so ya ma te au kama isi konti le fa ko afiola ngafi ai o mai karangoa mai mea ia au fia I pe a o a umange mea se fa ko hala ukala e sili aku mea nga whai e kangaka la e koe maua lako wavangoa e sala moa. Ai sea, leanga ngō lako whaia male leilua. Ia. Na o lato whaia male leilua. Leanga e iaia o lea kua, o langa whaasalanga malanga whaamasingonga, e hami o kongu. E le whaasala e lea kua se kangaka, nga le i o yeise malama o kala le lei. Ai ke ia leo wa uma whaasala fuare nga, a oe nga kala I ngā aku iai le kala lele. Oe nga whaalongo ai le kalia. O kamalanga e mamafa iai le whaasala. E ua o kwai o kou ia kou ki fia la unga whapea. A oe la kou ke le I whaalongo ia fio ngā le atua. La tau te le I loa se atua e se mai ia kua ngā la ko fiola mai lava me whapenga. O kamalanga e ia le avangoa mare. Mare fa pale o le akua langa e le ma fa pe ar fa masingonga ke minengei todi e le ma fa inga e ru ku fu le sa mala mai o fa masingo pe fa pe o se me e makua e le mala ma e paru va dela foi inga vai foi le a po o le vale
po oe le vale. Ai avaku I lumo fa. Ai avaku ngai lumo fa masingo me le ai era ku mo kwa akia lo nguku kulo ua po oe le ale. Ai vakunga o kulo ua fa ngale o e kuale le po oe po ainga po. Ele ai e kasi ara le kilo le ele os kaka o mala mai ingi kula fongo mangi me ka ke. Pal be le vakunga le akar fa masingo fa ia vai. Ole atu toni nei le fa masinonga ia le fai ngolo lo ngutu ma me uma fa pesu ingolo mata ole atu tongi fu uma ele. Ya wa makwa e ngofo I mare fa ngongo wa makwa akia le ngaro rongu. Wa makwa tuma o fa mare. Ole me ole o te fai atu. Le nga au mai ngeri se ulai ki fai mai o me nga o me fa pau ma vai na pau o le malama nga pau o le malama nga kupu nga ele ikala yengi misio nga le nga kai mi fa pau ele I malama ele I o mai kala le ioe fa pe nga uma ele fa pe fo ile e ke soar kanga kai de wila vidi vai la lola au a ela kuai fa sala se I lo le senge lungo le awarkili ala I lo ele ku fa masingo e ke I malama yengi me ka ongi awarkili mangka vale a fa ya o lo la ngor kami la e fa pena fo ele fa pena la so fu ya ai ko fa manga ko le awari I ele ke ringa ola unga ma so ka fai le au fa pau inga so nga ka fai fua nga fangua so nga ka fai fua fa mai o ki ap ko le more a faia o le malama na ia ile na taimi ne le io o ia ile malama mo ke riso inga ngaka fa kali la ia fa kali ia fo ile avangoa ioe e ale avangoa nga ngaka a o ela le wa malama le ia inge me ile ka kaunga faia ai e o so afa sala mo ngai ro mai sala mo nei ro manu o au wala ola ya malole o sai malole fa to ole soifuanga nei fa tu lautala ole soifuanga nei ole soifuanga ole ola fo ile le tato o tato a me sia fa so fa kala lei il fa le nga ile mai tato ke le fa so ko e nga fo mo ole telele o pepesi fa ma ile me le a ole feika ngai male fero ko le ngai ia male pisa mare kaui masui e mafua mai ona ole tangata lea nga kupu ile mea ai alu fa aleanga fua le sikangaka ile sikangaka makau mafai fua la ia e fa aleanga le vao ngaka ako fa kula ukala le o la wale akala e fai atu so o au ke vakua o fe mfakikainga o la wale akala e fai aku so o inga yo mako uso a fa salalau ai me sia ka ko fo uso a fa salalau ia le ka ki kuku fa kasi a e lo ale le e se mea e kere fia ia asiata pe wala ko fo se si fai aku se kala o asiata ia o pe fa pe me nga fai asia ka so kala la o fai aku mongi malo loko mama ia ke le so fakwe ke sau ke fai mai ia ke ai o lo kango faingi au post fa winga lua mangi mea fa penga o ke fai aku peka ke felengi o ele pala ai ngu merkasi le o ke lua it's about time to stop this nonsense whether we are good friends or not o hau foi wa ko vai la o page o le personal page ma ua maku ainga ke le ar ki ngare ainga fai aku nga ngai kamai tinten nga ka wo so ko ilu o we killing o post ilu la professional page that's me a ko ke sila fo o we le lo kami o ke le lo kami o lo o le fia ya pai mala fai o ke virisa o kwa yes o ke melia kwai kua uso
o whaalongo fo iwa rua sungua o maskako uso lai fea e fo ia ka umai se ki ofo ia papenga ia ke lero faku au ke para ai ia ku kusa lo mai mai rumo kangaka mare ke lero faku karango mai ke ia ai o ke faia ku le me kasi ngi ele mai maua so ukaimi o ke fia karango le anga i fo ia oi wai le anga o ke le loa pe ma wai se me ai alo ko rua mara ufanga ia e ka ua yo le avako le melea le anga o le kupu fo a fai fo yo oenga ngaru fai kala a fai e ke le i ka ya au ai ke ia wala ku le skanga limu kwa o nga o lai loa o le ke ingo bo polo kanga wo a o le mo fai ka kala ka ufale anga ale wala ku la wa ku oi awe ke ka mai fo o ya kia awe ke ka fo o ya pai mala fai ko o pe le va i or kanga ka ia le fai ai a fai nga i loa o le le o rua ma le pe o rua se ile anga mai kanga ya oi o le fo ku nga le va e oi le nga ye le sikanga ka e loko le anga mai loa i le travel asiaka e loko le anga mai loa nga ke le mafai me ye fai asiaka ke ia le wala ku li mo ku ia oi a o fesi dinga ka le anga o le feseri nga kale anga le nga o le fa malo si au le nga mo oi o ko uma ka ko uma e o foi kia la yai nga yuso fa sala la le mo li mau la ukala le anga o fa long o a fo iwa o longo kala si o se o so a fa ko ko inga fa mai soli la me ringa le fia kamale ya oi fo ko ai so le ka umingo or ka kari e ro ka kar mo ko apise ka iro foi lo fai lo ko ro pe ko kusa mo lo farga o fa ko ya e mo ia nga kala se ki wa maula ka kala si ki wa maula o fa si kama e ki ri ma se le ai ele le ya lo vili or ka kala nga or ka sa a o kama fo ia le umala ku fa ki a se a wiki a wai ke vili e fu ye leila me si le nga se ki ka wa o fo ke ro o le sifiranga e o fa so o si ai la ku fai kala ku ya o si ai e fai ko le la e kala ngo ai e fai mai ai o ia ku ya o e fa mai le u so vai au ia au si la ngo ke le manga o fo ia se am la me e ke sau la umai ai e ko e musue ya le wo karangoa ko mo fa penga ia mongi le songi ma ia mongi le karangoa ia ele ia o fake page I don't even know how to do those fake pages. This is my real face, this is my real urupo and my real I have a real avatar fa mole o le fa malo si au le nga mo ka ko awane i alatu lesi fai aku fua kala ia o nga e so i fua le o lo kamba i mongi a e maua se mea sau sawa oi o fa so ia e nga uma mo ka ko e o ngai kongo e kalesia e o ngai kongo fa la pokonga e o ngai kongo fa nga wo e o ngai ko kongo a o ngai o ngai ko kongo fa fa nga ruenga so o se mea e o ngai a penga so i fua nga ngai a vevesia o rua mapai mala fai fixe rua fa afika audi ai war ka miro fu su ela au kengi ka mo fa yale ko ke nga ke ala e wa ka vai fu war ka fo nga va ke ele wa vai va sa vai vang male fe ka ukarai ai ia e manga kua penga ye se me le nga o fa ya oi wa nga o le me ya nga so i fu nga nei au nge e va venga e fa le nga inga se ka ki nga se au fo inge ai ulu ko nga ka isi o so i fu nga nge iyo ia fa asili o nga e manga kua se me le nga fai ai ia e fa ko nga i le mo le meole ai le ore maua lo me lima maua lo nga ke ale o fia kama ala po ai le se vai ya or ka fa ku nga le o ke va ku ele o wa ya tu lo wa sa o ka uma fai mai asia o por kala merengi nga o ka uma fai mai
ka nguku o vangu o le aka o le oki. Iyo. Kau mawhai mai anga, kau mawhai mai anga, kau mawhai mai anga. Ke leo le au le karikongu, ke leo le au whaikala, ke leo isi o koe umea koe makamaka prokalame lea, ai sa le iango iai. Ai kasi lava le ngo ufa moe moe ai. Nga pau fo ingar kanga kau ke le fia misa iai. Nga pau fo ingar kanga kau ke le fia faali iai. Pau fo ingar kanga kau ke le fia faale anga. Le anga a le anga lore mawa. O i ka lofa ia ke au mau komu whainga. Nga o le akua o le nga racinga prokalame ngi pauanga. A o ia mea ore. Kele dei, whawhikai kele, o lau kala, whawhikai kele ai, lau kele. Ai ia sesi o ke popole inge i ke uo whaale a ngangar mawa, nga o Yesu ke riso. Ma lea tua, pau fo ile orkaka o ke fefe ai. Inga nge i o le wha maria inga lo nga whinga ngalo. O nga koe u mai le o mea ia kia. A o sesi ama sesi, le hai. Ia, are kau ke whaiak. He o a fo i mea wha porukiki. Wa u maango u wha mangi ngonga la ukulai, ma la stand. E mafua anga ngā lainga o fast mai le amakanga o ke kulai mor paki er wha tua tua i lea tua sa ma utasi, mareka ika inga sunga lauli le mali e tua, because I know, ngā race, ua race e lea kua mor ngai kaimi. E le forever. E le forever. Nothing is forever in this world. Ai mo ngei kaimi. O nga ua savari ka ko kungu ika inga fo ie ua ka ika ifa aming. Ua ka ika ifa kolonge. Ua ka ika ko inga pure anga one man gang fo ilele. O inga nga makua i ho ku vai luai. Ua ka kau o nga suise si ka ika. Ka ku wo e langolang. Ai le fa va wai fo sunga lau le mari to. Ele ako akoa. Ele perfect. He's just a human being. E yei fo yo nga lape, e yei fo yo nga sasi. E yei nge mea e fola ele o faya, e yei nge mea e fola e kuai nga fai. But, let's be patient. Ia o inga fo i kako, ia o kako iloa. To every season, there's a time. E ia le season, ma mea uma, ma le kaimi o so se mea. Ia kako, o ngo sa ia fo isi mea i lesi kaimi, ma lesi kaimi. Iyo. A o lau fo ili atu a lalo e vatu. Le anga a tupu telefo ia le whaavi i ma mea whape ngā ma kupu kelele ngā ke ia iala ia lea ua sāra ese la o lo kako sa ai sa kasi aru kako ngā ruenga ngā whaifa kasi e kasi ro kako maukau ave e kasi ro kako kiuki iyo e o fo ilai issue ma mata upu kako ke karkalangoa ma kako whasoa se tasi o vaenga piko sili anga whainga ka aire mea lea. O se kasi o vaenga piko sili, o meia ka o kako so o kanga. And I know, e iai kaimi e sungu o kua i le kauka ia e pe afe koe kauka ia e whaaveve laku lalo vai o ngai ngisi o kangaka, a o ngi kangaka e ke kau iai. E kou ke lei flofo, e iai fo i kangaka kou ke whaasa kauroa maia. O ke kau fo iai. I know lo ukulanga. A whaia o ke loa au ia. O la e lavangi au mau kuku. E whaia i kulanga o kangaka le o ke loa. E make so o koko so iwi pe make whelengi fo. O ke lean back up. O ke stay back. Io o ke stay back up. Paara ukala, ia. Alo o i o whaiva o la ua maua mai fo e la kamangi wha maunga. E mafua ai o nga a maingi kala kua inga ia oe. A whai fo ilai ke si la fia e le aingi proof o ngā mea. Lai open fo ilunga whai sau kala. Ia e open fo ilunga o tauta ia e mawhainga e sau mai whapea mai siata. Ke fia kalia kula ngā la ua kua inga mai ia oe hai mai. Ia au isi la. E kele ngā kami mai kofo mai. O ke loa le ke ro feeling ma. Ke ro feeling e mawhaianga e message a koe whai e kuui la langa post ma mea ai o whai kula ka kale okay. Ka ngola whai sau post whai lunga ma mifongi proof o mea ia ke re i whai ar mea lea ia pe ke sau lai whai sau kala i lunga pe sen mai a ongi wha maungianga ai wha mai se please also ke le manga o ilanga ia ia le heila la lai sa oa
la sa o fa sa ka ulonga mai ngoi fa malo si mana mo tatou ni vanga fu yo la fia fa malo si au iyo mua au ai ke kau mafai e fa feika fu ai si kanga ka ile o feika ile si kanga be a fai o ya la ya personal issue au ane i fa tanga se ava no ele anga ilo loto si kanga a ua e va yaku o manguia le si kanga a lai si lo oe e ke fesili ile akua God ai se awa si lo wa ya ua lai va ver kamalale ya maybe e fa manga ko ele atua ya o si akile loko la ngai le anga ke le lo loko ya o fai kala kamale ar kengele a e va yaku foi ua e manguia a lai ke va yaku foi le si kanga kala fu e ka uma fai ya o fui nge venga me me e ke aki di nga e aru mama o ya la ia le ma e o asofana e lua e pe toru na asofana wia na fa o mail tatou official levanga ole aso ya la tu ina tu ya se eu ko fa manga ko fo o ka ko was fanga we ko kongi io o ka lai e tawana mo tu le pa musila fia o nga ka ko was fanga e ko kongi ya ai le fa e o wia si fa pe fu o se ka ai nga o nga fa i lo atu la nga te uno tu si le fia ai e isi sen mai ko mai fa mole asi e ko kongi foi ko was fa ya ai was fa nga ura ya was fa nga o fia tele ai ya nga offense al tato proclam ele nga ka offense ai no ifo fo ya sia ya nga ai wangi e fa nga me upule offense ai kere di ole a jonga fitu tu sanga ole tina matua ya vaitai Selina Mayava ya fa manu ye tele le tua ile atoanga o lo fitu se fulu ma le fitu tu sanga ya ile so ya o lo faanga ma fa manu yanga ya e avatu isi au fanau wala fanau ame se fo na yo son in laws and daughters in law atoanga o le fitu tu sanga ya o le tina ya vaitai Selina Mayava ya o vai ko ari pole ku foi rungo pele so vai ko ngo pole fa mangu yanga le se uso ya le ono le tele mayo o tatu fa manu yanga ya e kele fo ya ngo ka umisi ya ke uisi kanga kai au mai la tu fa manu yanga so vai ko pole fa mangu yanga le se uso ya sa ore le ya alofa angana mai isi au tama ya sina ya amesifo ya o si usan ya Filippo Urungia ya mo oelitina mai na West Jordan i uta ele so a tonga fitu tu sanga ya mo to elo faanga ya amesifo ya oelitina ya amesifo si u tama ya Filippo ya male maftanga sa matu fianga ye fo ka le o makwale leio le o kamaroti posol Filippo Urungia kama pese o fa ilio tamor vai masima ka pese ka malo a me le le pese ka fa ma o ngir ka don ko ru ya fa mo nianga na mo eltina peleina mai se fa nau ya sina me se fo ya Filippo ya me se fo o fa na uma iuta ore si ya so fa na ore atonga le ono su mar fa ta usanga ya ore tina ya Caroline unasa soi mua unasa soi ya tasi le nei tangata ese le annoying ya upe uruaku nge yuta orka okay loa a o fai kaua le fai nga o ma ka wa pu e marka ka dia ke ro o over mari lo se la ai ko iki ki a so ma ya te fa fitail to fine Caroline ya po Caroline ya le to ngolo no o ana na file te una ato ile no fa ya langa wo mix up o ngore se senga o ka ko waso wala nga e sera so o ko America e sera so ma to le la te faita o nei ya manu ye tele lo wono so mar fa ya to ta sial te usanga e pension fo manu ye le tu ya te o to fine ya e me se fo o ka mo soi ngo fo i mai la malanga de o ke lo po fianga ka fa o ye le tu populista usanga stele ya ele soi fo tulu ya lo was fa nau
Ia, ma le aso whanau whaiu o le atoanga o le valu se fulu ma le 5 tausanga. O le tina ia Line Westerland a Hong o valu su ma 5. Ia, vi ia le atua ilo na lofa ma lona wha maoni o lona le lei nei tausanga tele. Ia ua fua ina mo oe le tina. Ia, soifua mo la ilungo le nei fonga ele. Alofanga, ia, mai siau whanau e mai siau tama whaalonga ta. Ia, Joylene a Hong, ia, sale panga, ia, e mai se fo i o le tautonga ma le whanau. Ia, to hono le whanau o le tina. Ia, ua tupu mola sulina, tupu mai surunga titi o le nei tina. Ia, me se fo lo soifua tautua mo le tua mo lona whenngalo. Ia, whamuri e tele to wa soifua tatu o le malalonga fo i mai. Whaafeilo ai kaut whare lunga pokalami. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautaiae, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal, and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our Fala and Tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business, or community project. Built to handle the sun, salt, and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your #1 choice. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Mo le whaongaina
soifua manuia malalangi ma. O lo ingo o matai a leota sinau mea tau whao. O a'ua lo ia Samoa I nei mato ofisa o le WT Compensation Lawyers. Mātou te fisosoani tangata wa whaina mai ta avale, whale whengaluanga na superannuation claims. O le manulauti o le mātou au-aunanga ina ia avele mātou ofisa e whai ma fesoasoani I tangata uma o le Pasifika. Aisea, awa e tā ua le mātou ofisa, tangata o le Pasifika. A whai o se tangata e mana o mia se fisosoani, wala au mai tato ofisa nei Prispeni Australia el o fitu, tolu iwa lua wha iwa lima wha. Talofa lava and welcome to Anava Moana Hotel. Located in the heart of the Vaitele industrial area in Apia, Anava Moana Hotel is a place where comfort, connection, and genuine Samoan hospitality come together. Whether you are visiting for work, spending time with family, or traveling independently, we are here to make you feel welcome and at home. Our hotel offers a wide selection of spacious and flexible rooms, thoughtfully designed to welcome both family stays and independent travelers. Our single and double rooms feature modern design showers and bathrooms. Our family rooms are generously sized and thoughtfully set up to accommodate families of all needs, offering a relaxed and welcoming space where parents and children can rest, connect, and enjoy quality time together after a full day. Designed with both comfort and practicality in mind, these rooms are ideal for longer stays and family visits. Anava Moana Hotel also offers well-appointed conference and function rooms that are ideal for meetings, workshops, family gatherings, and special events such as birthdays or weddings. Whatever the occasion, our spaces are prepared with care to support connection, productivity, and celebration. With restaurants and food spots conveniently located nearby, you'll be surrounded by great dining options and warm hospitality throughout your entire stay. Book your stay with us today and receive a special discount when you mention Hana, Asiata, or Martin upon check-in. Visit our website www.anavamoana.com. Table wati le ua Joyce furu bidu chon Charlie chula e lima le chou fa wa Blue TV mal proclamer chou ya di vagar fiafi ya fifi fa ila chou le fo wa to ai chou nu ya le fa ta mar chou ya ya ile di vang ole fiafi malo le fo la malo le so fo mnuia la usunga ka fa le ya chou se fo muia siaka ya fa kai fo wa
ka whiro i ngei kuaso. Fia wai mai a oi. Ai mo te foi ka o mai o le foi mo ia i ka uso foi ia perngise. Ia ka ko ofisa. Ia ai fasi sili la foi ka woma ka paanga o lo si sila mai so se kuola lang. Ia fa karo faku le nga fa fia mo nga fa ka ngi kuaso. Ma lo fa tai tele wo va ya tu lo su mai o ete su mai fo ile le fa tangata sa vali o filemu. Ia e la ko va ile ke lo su le ke o ile pe o fusi wa fa masingo e le nga o va ye mo por que sa fa mission ale fusi wa fa Trump por mo kwa sa wa larga ka nga Trump ia wa lang mo lang vole lo le koa fa le loko ya sao koa le fe fa se mea ai sau la wala filemo e foi kai mi e foi a wala fa ka fa ia ia a mo se ro ki rok ngi tele foi la ko me ngi ke ba ku le sa wa fo ki rok ka ko ole a fai le ta ele me fo le la fai le fia nei ya mata tu la fia nei ma fa solo ida ole a poloka ma remove ia tangata ele mo mia i lungo le ta show e me se foi la kanga o kanga kangi o ke mai kauso o alava ai lungo le YouTube ma Facebook o tangata ne te mai tau so o alava na mai ai runga power me manga o ai avakuroa ka ko faikala o ia ismi ele te tai o mai runga au mai se fa malo o se fa malo si au kama yenga le o mai ai runga mai fa sa roka ko isu pia foi le ka fenga ronga ala pia le tate ia fa longo mai la udisi le avaku ele le ala ko fa fo ka ko ele ngi me kamikua poroka ko sa foi pe o le vanga ka ko felengi Facebook o ile pokala merengei ma e time anga finga fa la ukala swing is felengi la ia is kanga kala e fia manga o mai permanent lungo tato YouTube channel ala fa mai mau kai mi ala la ko le fa mau ila lo Joey Loa remove poroka so kikilo vela la fa penga hai ngare ele ko yai la va nga ia wa umo expire o ko ele ko yegi me Che Josefo poroka kiria o ka ko ele ko yai ngi me ngi ko poroka kiria ia very famous lau matoka Stanley koru Pacific koru kiria fa fo mar mafala olea se i kau wa ia kua ngaro va ia kua ele o ngare sau fai kala le mele sau fai lunga i le ise mea o nga fo ile e kau fa fanga i lo nga ole ia so manga ia fai nga manga ia anu ki lia ese mali pa wan me fa kai wo fai longa sa o mawai nga se lengi lunga o ka ko e ka kire vi fai kupengi na ko ya ala mawai nga mai me manga nga ia so ki kilo e manga ia oi foi ka ko o le sikai lia nga o le au fa anga suia male au fai ka kala o kama foi la ia nga o mai ai lunga vai me koinga o filosofi o aveka o i porkala mea ale mau ola mo koinga la kusi yo ia le la kilia le o vetu Perry ma tato producer ma nai o le kangaka ke koe va ia kunga ko mengi mai fa saulo lava longa mea fa saulo kilia poroka la tato to mo fai ki lingi le ea ki lingi ese ma ave ese le mole meole ma mai kala le ka fa ko aranga o ingi ese loi ele lo ka aro por ka aro pulo ku mo ba le e file mu ele pisa ala fa o le lenga ele maka ele mata no nofo wale ai fo wale fia ko me ngofo le ma file mu ar melenga nga o so mai runga fa mai la valonga fa sa wishi What's next? O pika ora ko ka vingi foi. Aveku o ka foi ngi e ka ke ro ai ma sisi ka ke vai e o ni fundraising le fire fast.
E ngofo e fai ore ai ia ale ai mai ala ka ke fia o ke fia ka ma producer le wait gaming va be yo lima e yo so ku me vai poro ka ko ma si va ver kiriki ka ma so vai ka ko fancy kiriki ko me e isi ngai ka ko e uma nga e medi mai ku asi fa more so re mo fengo ko me ni poro ka e nga keep an eye, delete, remove, cancel, disqualify, salvage, destroy. Ale fai nga usari ele fai mai asiata ia fa fe kaya malo ale usai so le mai next ngo wingo fai nga le ala fai nga ila ko kai ko do fale por fai ngo ka vingi le aka quale fai nga ngo sai vole le manga o ia nga keep an eye fa mo Perry ole au ngutuleanga au palalau vale ole au ya la makan kiria la ka kofso soang ina or campaign ya la ngau mai vui Clarence Nelson al mele mo ai le manga oisi ampat kafso soang ya vui la kafso soang ya vui kafso soang ya vui kiria ma mare ma kulang fa penga poroka uma ungi ko mai lungo vui la ma makaku inga fai me ngai lo fingalo sa mo spero e ka pe mai no o le guro sa e ma ngai ai or fai ngole e va ngai kanga kai e va le kama se ya nga fe punga mai dunga what's the issue ya ka tele lo fo le tu le we so mai e te tau mai o le ke leo ka ngaka o le ngei lava ua makua ia me foi la le ngari sa o ngi ka o vui sa ua mai anga si wo si a ko mai o le mele ai vai o ke fa malulu ha le kuri pe vui ai o ia ranga le fonga le ngai ko karango ya vui karango ngale nga kurka ko fa ngale ka ko connection eu karango ia fa ba ya si ele la o ngang ko mo wa sa wa ele le o nan to mo sa so ta inga ya if you fa ya ko fa se o si ya len ka o ko si ya nga ya o mela na le wo tupune wa sa ngai le ali ya ke lo ra kwa ta ko su aku vui le yar ko ma yo vui ko mai vui lunga sa surveillance ngai la se ko mai ala si do fa mo le yes falei mai la so blei ngale ye fatar no ngara stofi ai la ufio nga buia o e mau o me fasi silanga ngi ele le ya lo ufio mai ka ulau shile final update wa avele shile wa esa ngwai ma me o fai ma avenga ma mafa po au o foi fi au ri le ago le yo ke le o foi fi au nga yisi foi fi au ko ke fa wo tori yo o fe o ore ma o le me ko ngoi ai awa fa bole mo le asiaka se o ke le pisa si ai si ka unga minga na o foi ku kuila foi ai vela maria o a fa mengi ia karofa o a mai pa mo ia fa mo le o ere si de ia va così alalo mo ngako oi ia sauringo pingi le ia ko fa ia ko fisi ngawa si le fiere si mera ka le ko fu ia le mena le wa susu mai langa su nga fai mai nga o susu mai nga langa su nga o fai mai nga me ngai manga si ia le na wa ko ia ai ma ko i si fa so ko ai marungor ka ko ia ono sai e tu pea ile fionga ya vui mesi ele le ya fa me fa arsa nganga sunga la u del marito e ave pe tangata na fire tala na te fa uinga tala manga fa umanga e le se me ala fa ye le si fa uma ma ye le si kala ba nga wo fa uinga oe
Ia. Wa pasi ko bui wa ku ni mo lui o bui ya oi. Ia la ku aku ya o ka pure ka wa bea. Ya ka mi fiu ka wa ngau so le fa u mo me ali le. Ia la o keisa nga keisa bui le se keisa. Ia le ma na ia. Ta to pe ya bui la na ia si. Ai na paula le si va nga no mo. Ua iai ma le hi. Kusa we le hi ma le si. Kusa o le hi. E mori mau anga ia si. Ya si. A o si e mori mau ya hi. Kusa. Na yo nei le fiafi. O nei le fiafi. Na o mo ai le intaur mai Samoa. Wa iai ma le hi. Ia. O le hi. E mori mau ku ia si. Ia. Ia. O le na o ke fiua kuri po ile si dia. Ia ai fa mai le hi. E fa maria ku fa maria asiat. Ia e de ai maria ia se kaimi. Kusara le hi o ka ua o ka ua le hi a le si la ya vui Kusara le hi foi la sa mai sa. Ia gua. O le hi foi O le hi foi la sa mai sa mo. Ai langa la. O te tau fasa ora utala o le hi kusa sa mai sa mo le hi. Ia le. Ale nga mawela ia kusa kongeki mai ya. Kusa le wa. Enga kongeki mai la ia kia. O le hi langa. O le hi la le o le hi nga le hi ka ua Ai le se kama i hi. O kwa hi ya. E la po. Pe kingo fai kiki pe. Nga laki e mare hi. E po le uru pe de. Se le ai. Lai o kere fa ko po pe le po. Lai o mea nga u fiu matu. Ia. E u fiu matu. Ia, okay. E umi? E fufi. La poa? O fufi. Kava. Peixe finger foi kala? O i ko inga langa ai sa se ko inga ko inga ka kamareng sa runga ka pokaran vui o ia hale o sa o ka le la savari pe fa sa pe le savari que fai gusi o ma ka dia kele la fa o le kele la sa savari fa sa o esa el pese a fare la kai o lo kwa le fai mai wa ma ir ko ai la sa fai mai or ko vanga ai caro mare lo ma ko lo kwa le fai mai wa mai ko va ya ai o ke fai atu o le la ma o faro o ko le atu ma mo fo ngai no to be completely honest o ko fa solo la ma fo ngare fa pe ifi o le ai ko kongo sa moa o le ai ko kongo o mai pe sia fo ngofo ye ngi ka ngakam ya tu lang fa pe na ai atonu ya e o mai i fa fo mare la rafi umi mo mai fa o mai fi o kis ka ngaka aringi ya ngofo mara rafi e o mai si ka kingo umangi me ya anyway ya tatu ta o to pele na tu langa i samo ai wa ave me fu le wa kele ya upu matala ma manatu malangona matulang fa pena ya ai ele a faina le angko mo misinga o to tonga ile to mo so o tonga fu ile case le a le fionga ya tu ya para na mai na wala ngi o le yes ngi le sa la ko se kala le ma ka le fo ole mele ole ka sanga fo le awong i fa hawo le ka ngi ya usola e strike out foi le one i ya atarsia ya au te lo foi ai longa a no mo wasi o tonga nei le lo pe fa wa tai au ya ma fa wa wai paul me mau tinoa o le aso sumber va le fe fa tonga mo le a fionga tamar fa le fionga tuia
ia mo le toe uru fale atu tonu o le palemene na ua mai ai le tūlanga o le whainga pālota lai titi ia pea ona tā whaasoa na nafi e le toi isi sitala e toi whaasili e ui i le make sense ia aelanga o le ua ka sa ilia wo sa ilia tua i Samoa ma ua maua mai ia o morianga nai ono o le morianga i ono nai au fiai ia tangata nei le fai mai e malama ele tai au o le aso le palota po le aso le fai nga palota po le piliota lea fa mai e malama ele tai au ia ila to tupe tono la to account ona la to mafau lea o awala la ia wa mawai tupe nei ona olea o le fai nga palota ia o winga o fai nga mafau ngalo loko me ia la fai famasi esa o iko finga pule e mai a mind reader ke longa ka mo mai ai o ka pokala mai nga update for la ia ya fai loale e tatu talia ya lupeo unu levanga o le afia tonu e te umai asista to malolonga ya ai mo mai sina o totonga po le ali tulango ye petalia ya pele talia mana tuala na paule vaenga o pesia te wan na filina o ta fa so le ta pule paule vaenga to fia fa manino le tunu ono o le na fa manino mai el te mai tai loya mai a viscota peteru longo winga o le judicial review e ese mamao e ese fo ila o nga fainga mai apili male wa pe afua ia i le ata won mele no fia tulia ona o le o fio sofia ko ile apili ai fa mai le apili e le o oe ai fa americana le apili e le o oe ka kaunga faia le melia o le official leo e man ko foi la le la word judicial review o le foi la nga ka mga faciliat pe le o fa pe nga foi la kilo de judicial review fa pe mai e le o se me ka o el me le limon o me le pe a fai o judicial review o le process e me le ka o sai e ala nga le sa no le sunga ta mai tai loia e ma fai lava na ave o le judicial review so se tatou fa tantalia ia po le ale tu langole ia o le pola sofa o se temai le sofa se temai mai le fai a sofa se temai le tatou talia ia e mai ia le fai unga matulanga ia tatou tu malolonga ai atu malolonga fa solo mai lo tatou mata upu fasoina ia me se fo ni o totonga o mata upu mai Samoa na ona toi fia vatua fasisilanga nei fa mole lava o le fasisilanga le ainga fast ina i Hawaii fa mole lava Perry Pem Feneto e mai lunga o le oi to ile swinga mo o to Hawaii ile flyer le o to ina tu lunga o le o to ile swinga o le tato waso le solusu maliva o le ua tolo po i tua instead o le solusu ma le lua o le na ua tu ina tu i tua i le aso lua se furu ma le iva i le aso tona i lava ia taimi masani ta o le lima no fuanga masani ia ua fatala ura mai i le sunga te fono ia fata ma le laulau ia tau te feilo ia i le ainga o le fast ma ta fale i Hawaii ia mo le silfia na uto tu ina tu i tua ia ma le fasi silanga mai le nu o matai ia i uta o le fasi silanga ta ua nei pe ona watu fo ile aso na nafi le fo ua toi o atu ile fiafile nei o loo i lau whanua o iuta le whainga malanga a le fionga te rupe po mo le nuku o ne semo ia ele na male laina o le sa avea msui pāle mia whainga malo o le whatu tu ile tu sa moutasi ia o le na ua iuta sa malanga atu ia ona o whaale velave whaale hainga peitai ia ua tālu sanga mai le tō whaare no o matai ia e meise so se sa mo umo e papa au i Utah ia o le awhaia sina afiafi po se fia whaatasi ma le fionga ia toi lupe i le fiafio le aso lua ono o le tūlanga i toi pe ia toi taliu e se mai Utah le so lulu le alala na ua wha o ngatu tonu o le vai aso mo nisi o tau le tau fisiringia ia whailo ai fo i le alofi o tamali i ali taia o wale tapaino ipu ia ona whaiaila i o sina tau mawhitanga ma whaiaile fia i lea fiafi address na utu na tulunga ma le taimi ai maise o le asolua o tau i Amerika lono winga o le aso ataiau
o le aso tai au le e fai ai le wha moe lea. Ia, o ai aso o se Samoa. Ia ai peke fast, fo i peke le fast, ai e te tū le o ngatu tonu, ia pe e te HRPP, ai te ainga. Ia e mamafa le toto le vai. Ka kia ia ngā whai ngā porukiki. Ua maua le ava noa e a sia tuai fo. Ia, i lea fo i tamali i wailonga so na sau. E le tautua mo si o tātou te nuu Samoa. Ia, sainia e le fonga o le mafutanga po le nuu o matai. Ia, le tofa ia fio. Ia, po le fionga. Ia, for sale ite ngā toroai. Ia, o le isi tātou wha silanga nei mo melepone au se tālia. Ia, o le Fun Day lea, market, po le Pacific Market. Ia, mo o tau nai melepone. E te mauai vo il te malo o Mr. Falai malana kakam. Ia, mo o tau, te lele, fianga. Ia, o le aso le na utu inatu, details malava, ta sumatasi tanga lima le fiafi, aso to nai, lea le asau nei, aso to nai le asau nei. Ia, i le ta o le safuru ma le tasi. Ia, sua tua yolo, ia i le tatou food van al sunga ia Mr. Falai. Ia, ma le isi tātou whaasisilanga o le tātou supopovi lea le ia taua le fono faufautua ia o le a whaia i le maota Samoa po le whalo Samoa i mangele. So lima kala, maka ukia. Bones ia la ia ingei o ponga i vipovi kama a ngoa voile. Sole. Ia, ma le kapisi vaila. Ia, e mori e whaia lua masinga koko Samoa. Manga ia ifi. Ia, sua tu tausami ai tono le maota Samoa. Ia, ro lango fo ina fo fo nga fai ali tatou fo fo tua. Ia, mi se fo ia mo mai fa o si le tai. Aso suma lima stone nei. Ia. Fitu tai au le lua. Ia. Ua umona oka mai supo pon a mo fanua tupai. E se fulu supo lomku. Ia. He makua ua fo ngar ko lua la ai. A le uka oko ia le oka se fulu. Ia wa fo ia wa. Ia. Tātou whiro iai, lango wha moi. Tōle malonga, foi mai. Ia, whasono tātou o tonga nei mangara whiawhi. She gets them feelings every time I beat it, telling me she really with it. She like how I kill it. Cause she like that ooh na na na, ooh na na na. She like that ooh na na na, She gets them feelings every time I beat it, telling me she really with it. She like how I kill it. Cause she like that ooh na na na, ooh na na na. She like that ooh na na. Yeah. Welcome home, where every guest is treated like a VIP. As you get ready for your departure, begin your journey at the main terminal check-in. From there, head to the VIP terminal on the left and make your way through security. Then, step into a space that feels refreshingly different, modern, newly upgraded and designed with you in mind. At Faleolo Airport, VIP isn't exclusive. It means everyone matters. Relax in a calm, air-conditioned lounge, catch up on cable TV, or simply unwind in a quiet, comfortable setting. As you wait for your flight, enjoy your first round of drinks and a selection of delicious Samoan cuisine on us. For just 115 tala for adults and 25 tala for children under 12, you can elevate your entire airport experience. Simply book online and present your receipt upon arrival. The VIP lounge at Faleolo Airport offers both downstairs and upstairs spaces, giving you the freedom to relax your way. Whether you're sending final emails, joining a Zoom call, or just seeking a moment of comfort before takeoff, this is your place. Talo Falava and welcome. O le Os Pacific Funerals na whaavaina le tasi le awhi iwa se lau i wha i Sydney, wha mawina o le lua i awa unanga o le whale maliwa Samoa ma le Pasifika o whaavaina i Australia. O lea ma u mia sa o loto e tama whanau lawa Samoa. Ua silia ma le tolu sfutau sanga o lana tautua wha mama avenga mo tātou tangata. Ua tele leanga waa i le whaafuaina o le awa unanga, ma ua matua fo i le iloa i le tautua. Mātou te mawhai lava o na mātou malanga atu i maota malao ai so se taimi e whaatala noa ina mta aupu uma i ta pena i eil whai ngā malanga, mō le ua wala au i eile atua. E ave se eile atua tu vale ma le le mautonu a inga whaanoa noa, e le a whaina po le hali taimi.
E tā ua i mātou o tātou tūmanga no ua malu, ma o lana anawa tau ave lava lea. Dignity of traditions is our service. E tau tua i le luas fulwhae tū la i le fitu aso lwa yaso, mātou te ngālu lua e tūsam whina ngalo mana onga o ainga, ai leo so mātou manao. Mo le fia malamalama atili o na sila mwhai tau malamalama lea i le mātou tū lau whamtalanga le website www.auspacificfunerals.com.au po le telefongi le tutongia tasi tolu se lau valu ono fitu o le national o lua fitu lua fitu whavalu tolu o le mātou telefoni whiaviai o whaali mo o tolu tasi wha iwa lua ma fesili mo rata maitai pule na omi masina mua mana tua nei le tautua o le Aus Pacific Funerals Australia lo fale maliu e le momoe ai tautua ina o le alofa ma le whaamama avenga. What is Ia, toi whataro whatu le nei vanga o le awhia whiri toi te liu mai o le porokala me malolonga masani. Ia, o le a bit of a breaking news mo mantou New Zealand. Nā tau ia New Zealand nei teimi, le na sia kia kusa moa la e le ito e mo mestatou. Ahe o le breaking news mo mantou New Zealand. O la e ua fono whaatu peto pe lava le caucus a le national right now. E tala noa ai, le ave e senga o laksen. Ma le toe wha au e laksen. O lana taita inga i le paki a le national. So, le pawa lawa e lunga le caucus e kaimi. Yes. E iei la tūlanga a fianga o le melea. Langa le la kako vava ai ei. Po le a la le process wha ke mo karasi sa o New Zealand. E whai la i le tua inga melea. Pe a whai o le a tonu o le a whai le tua inga remove o le. Ai man kua le koe o seanga. Ma hea le paia inga fo i election la tō le ato. Po le a tātou wa ai loi i se tua inga taita inga se sui wha fo se i o se pale mia. Ala fai palo. Ale la fai le palo. Ni fai kupo foi a Jacinta. O fai kupo foi. Lea, tui fai nunga ia nei tat nei vaenga ia. Tātou producer. Ia, le na, o lea e le ofia tala noa te le laksena nga i le media. Ona o le ua koe call in wha fua se i lava. Ia le fono wha tope le caucus. Ai mai le tātou source, mai le lo i le lo mua Wellington nei le whatoa whailo mai le whionga le lipole. O le aunga o le meeting le nei, ia e determine nei le whaau au pēr po le SAC. Lono wingalanga o le fua i le tūlanga, ia o le fua i le tūlanga fu i o le alu i luma o le pākile iai. Nango poko kele kangaka e o isi former minister uo ese. Iyo. Kuri ka kai a se paki. Ia. Alo wingala ta te fai atu le atu. Ia o kaya le tau te. O ata va ia ia. O fainga fa por ki sa o ele ia se vai le la alaxen la la ai. Ele o se la as kanga ka o ye o ninga se se nesto. Mama. Ole wingala fa metalanga. Ole la ala election ole la ya yor kanga ka ole au onga. Ia, wo pe usa varia ole fo se pa o ia. Ia. Le winga ole fa metalanga. Ole pawa. E ia ila o ka o ko fa le fa vai ai mana tua mai la. O ma fuana va tu va ngale. Leanga soon I hope mo se ungol fongo le ai le umar ka ko por kala me ko update tatu o to. Ia. Malanga ole lo mar finga balo tatu to mar fa masina. Ona a matale o finga palo ta New Zealand ya November. O le ala o tatou va ietu. Sila walanga o le au mai ai lunga stats fo ie. O le taimire nei. O le kulanga le ile national ma le New Zealand First ma le Act. Tu fa tasi to inga ia no fo ma pasene ia te mo le taimire nei e ono malo ai mo le tausanga fo i le finga palo. Ele mfinga la korani ngari se malo. Ile vai. Ado winga la fa metala. O le e pe la kar fainga palo. Ai aru ilalo pasenge ole. O le mo o mia ma le lango kanga ile national. Sui lo marikia le paki. Sui lo marikia le paki. Walanga a fu ai. O favor Winston Peters.
Ua matua favor lava Winston Peters. Ua toa tele foi tangata o le national mawhai pule former ministers. Makanga kaula wia foi. Le ua ifo umai foi lango le New Zealand First. Isi paki. Kukusa le national ma le pa ele ise pe foringa mai e vai mo paki main party si ele e kami. Ape se le wa focus lunga. Ua focus ka mai paki. Ka mai paki la iki. La la foi le na la ina fa tu pe la pe. E po le ar ka o konga foi ir pa roka lea. E koe foi mai ai se finga ngalo va sa manga ja. Na. E koe king me ka vor ka malo. Walanga le ma fai foi ele lepa. Po le ar le feika ile lepa nga ile New Zealand First. Ai a uma e o lai ya la ko le e mo o mia e la ko. Le fai fare le le tio man. Pa e toi foi mai le fono le fai fa top per termine. Ya kalo fai ya laxe. Don't know winga ale ona fia na dei po le a fai ka ngu ma uma e ngai sui. Ole akala le ole akako vai ka ko pa. Ka ko spar mi fo. E tai au tau vai ro pe uma par mi ka le kenge le mingi ska mai o kupi. E te le ai na tu mai tu o laxe. Ja, si vanga nga ua mali li ato e ve fa uma sko ingo va sa manga yer kausang. Ja auto si silala. Tu umai ile malo pipo. Malo si constitution. Tu umai la malo pipo. Ole o ko fa fo mai tu loa. E le mafai nga ve se akula e pa marka ika yo le kuanga. Le vai ko nga ve se. E mafai. E le mafai. You cannot and you can never. Ole tala fainga tala na mari tala fa vau le na. Leva na mafa so le to. Leva na mafa so ma stasio to tino le HRPP, wale to tono le HRPP. Like meaning wale ko fai pule. Fa matala ma mai lava fainga. Fainga fo ie ko kongu ma fu ai ona le to e vea sanga lango le ko e alu nge me fai. O a uma me a o sa moa. Ia e pinge ala le fiu vai ko e vai le kamari. A o se tangata na matua fa moeina. Ioe, na matua fa moeina le tūlanga ole. Ole HRPP. A le winga o la ta fa matalanga. Fa makala mai i loa markulanga le wai. E le mawhai nga, o kala umai e sau le ala ma pepero mai le kungu ufa mai. O le whaaro lai ave ilko inga. Le ai masenga mea. O le constitution la wai e kaimine ngai o le HRPP. Whaavai la vale HRPP. O le whaavai le HRPP. E ku wafu. E ku oki se ilonga e mariu ku le epa. Ia ore ngā. O ke vai ko ngai le ataua. I think you need to pick up the phone lenga vili ngai mai. E ke phone yo lenga kakangi mai ngai if you want to check. I think it's a phone call that you really need to have a look at it. Fa o ka o le malolo. Ai si ka ka usai dili. And you have a look pe sa ola utara le utu faya. Ai o fata o le winga na le utu faya tu. Tato o le malolo. Sika ko malolo pupu. Ya. Toi fa o toi tu proclame. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautaiae, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today.
steel, metal, and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our fala and tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business, or community project. Built to handle the sun, salt, and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your number one choice. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Mo le whaonga ino le talo. Debra wajile ua afatonu le tula lima ile tautu o wau le Blue TV ba program le tauta ya e nevanga foi o le afiafi ya ma wale tato update mo le first mention le sa fa dei ala na la yona ina ia longo pu li foi le mamalu o tato watunu o le kako ko ngeki mai Samoa ya o le tatou sui faatuatuaina o le sai totonu o le hearing i lenei aso ia le ala ua faamanino mai ai o le first mention mo le silafia le tatou atunuu o le first mention po o le uluai toloulauga po le valaauina muamua o le keisi ana nei a le fioga ia atu ia o le finauga lea alana loia po le loia o loo tutu mo le fioga le tamarefale sui tauā ia po le sui ua manumalo ina ia strike out pe whaalea o ngā ina ni vaenga o morianga e wha. O vaenga lai to tonu o morianga i e wha. O lo iai to tonu ia o morianga a le sunga ia sioeli. Maritangata o whiriwa ai. Sorry, o whiriwa ai po whiriwa. Le ka ua le ua uko vai ko yor ka fui le sa fai maianga. Oh. Le ka fui le mai ko sa fakare. Le sa fai me foi nga video. Pe mare ngona. Yeah. Anyway, ole silo mo fa mani longa na il tato kuturu. So e fa wa war case. E fa wa nga ile aso lulu le e fa ilo mai. Ya e te tau ono o tuai wa fa ini to lo longa fa i war case le. Yeah. E fa wa lava ai o se tasi o kuso o morianga i e fa. Lea la iona ave ia mantua ono morianga. Po tangi. Mai lai morianga nei e ono. E iei morianga e fa. O lo iei se vaenga o lea e fa iei le strike out lea. O se vaenga o tangi. Le fina uele le tamaita i o lo tu. Maita i lo i o lo tu mo le fionga ia tu ia. Ina ia
fa'alea o ngaina ia Ai, fa'awa pele. fa'awa le keisi la tau ia ai na o sina vaenga o morianga nei e fa ia o morianga ia po vaenga nei e fa o lo ia i totonu ia mori mau fa'atauto le wori ia o sioeli ia ma le tangata e suafa ia fili va ai po fili va ia ai fa'awa lava le keisi lono winga ia tatou fa'aua ia o le mana ia o le straight mai al tatou update mai Samoa mai la la yo no fati ali atu o le tiva vai atu o le ua ko e saule fesoka i mai Samoa ia ai mo mia le tatou fa manino ma fa mamlama so far tatou watu no ia lava papale ma mau pele to vai o se tala fia ma se tala fa ai au fo yo lo o mai le tatou so upu o lo so longa le lei faanga so longa o le tolo longa lo le me uma o lo le me uma o ta penanga a le fionga te mai tai loia ya miro lui ia manisi o lo so sonia o lo se lau pasene ta penanga uma lo no winga ia pa warka ko ngaru ngai fai ka lo ile kua ia fa au pea ona fa alia la na mi ton ia fa au ma so soangi fa masingo ia ile kuranga lea ia le na ole tulanga la le na te tali atu ia sa o ngala ka au le kali ele fa famsingo o mo le so fa ele famsingo ka au le fa pe kali mai ia ola ia mo mai la si tali o le wale na fa le mention na nei ia maltar sanga loia na ia strike out se vaenga o molianga ia le ia mo le mau fa to ale wadi iko rua la yo sio e ia ma fili vai o le ala o ke fia ai tu no bua o le te tau fia manino por ka kale le o ngale nga ia nga anga video yang so so ia sare le fa anga video nga mai io e ala ke va ko le ku mai le kule ia pa wale le tu ya tia o le po le ala ai io i foi fai lava mesa o i foi tau tala le mesa o matulanga ia o se tulanga la le na le se tulanga le leile na e o to fa o lava ke isia ia ai tatu tani o le la le mo se kadi le fa masingo pe talia le tar sanga le na mention le an le talia lo no winga tatu talia pe e o mai lava ia le tulanga le tatu elo ese in short for le o karsanga ese fam singonga le me ako nga ngi ba nga ese ai fa o per fam singonga ya o tulanga le leile na ya wa fo ile fa mai le tatu atulu ko fo mai le va nga sata sata fa soai le wa mingoingi usila fa ile melia o sa mo ma le latu fa vai constitution ale HRPP ua no school before e le mafai o nga ave esea ia tu le epa so o le pepelo le sau ngei le o male sau le fai lau kusi o le pepelo le meanga le sau ma fa pongi sa ma ta tangata ma le atunu o pe ia o le la o ila ka ke fa nga upu le pepelo le nga o le o manino le ma to le vai ma ia la jo o le na HRPP o kanga ka ka ngo ko yo fai puli o fai pule sai ko kongu o lo ele fa pe o ese fo ile o ese fuli la ile o to mai la va HRPP ai le fo se me la fo ko ko ki o ifo te ile o to o fa le nga fo na tangata ai le nga o re kala ku spa ia le ato e mautu me o male mau o to lua por to ele nga o fai pule la le o sa fai mai de mele wa ko le pe ko fa o va ko mar ko fa mar ko lima ko ki a fo le o le chapi foi lo que fai atu ese mai le fai pule le ese mai fo ile tangata le na ma fa soa mata o mai ai o le ma fo anga le ngala ngo ngaru ese o ngo le me o tu pule ya tau o le ka vi ia ko ngai fai pule ya o le HRPP il termine o le tango fi vi ia tu le polo ke ti ma fa pe atu o te le fa ba ma avenga i to tonu ma to mari tu malo wa le ko e fa yangi su nga ku pe o fa le a onga wa le ko e fa yangi su nga ku pe o aya me ma me u mai kongu ri ku malo ma
o lea ua whaonga le iei kuper prokeki. Samoa, ai whai meile tala ua te i le whai atu o le tala atu i la epa. Whaalongo le lei uma mai o kouia. Aua nge i koe sausesi koe kalangoa mai ngi mea le lei e winga li prokeki le are fast. Fai le mea lea o ke whai aku e whai. Pau arka ko me whai, whaaleanga ke whaaleanga, lengo whakoia ngafi, ele se maa kala kau whaaleanga. No. O lea e li poki aku mea nga ma whaarongo ia ukaringa wa iho umaka, a o whaasoa mai ai, ka ngaka ia nga sao whai i. A foi len kau kala ia ta yo li seu liskai. A len sao ngoe ta yo li seu. Nga o mai fola a kuku mai ua whaile pele nga maleanga mau mea e lima se lau, mare kola e lima se lau. A lea ua kufaku se lau lima se furu back to school efa mai ea. Ke. Fesili ro ma tai o li seu. O ia a whelar kou lima se lau len kako forfola. Ai singi ka mai winti anga le se lau lima se furu. Ke le ma maur kako se kako lima se lau. Ai se ala le mea la kako ke e ngai o le ua maua mai sia mea. Ai sau de kali. Kasi ale me fai. Ale fa ma vai. O pura. A ko le fa longo mai me o ke fai kuai. Fa ma vai. Ai vai la ka ku ia. Ese o se me fa in ka fo le wa le ngo fa longo fo ilanga ila ka ngo sio ile ngo fa yanga finge ya la usap. O ka kwa ki mo fa longo mo. O mo wanga fai pura ngo fai kulepa. A ka ko ko fo ia ku. Aka koe foi aku, ebe se umame longa winga wama kua karikongo ia whaipura le chapipi, e koe foi mai. Mai wama kua whakarikongo winga foi kule epa, finga ngalo whaipure lai kaimingei, e koe foi mai i lalo lang kai. Ole mea pito sili a Samoa na mali e. Whai mai ia le saunoanga asi sui HRPP le sa tamo ele fu ale HRPP sa malo sa faipule mangui ai ia pau ele mangui mal paro ka kele mangisio fa maila na saunoanga asiat o lalo ai e fainga fa vai wa ile HRPP le temine nei na ole to atasi ale tangata lai controlling o manga me uma e mesela o lankama le fa mo ia o mātou malava mai e fo ina mua I malae a mata mai lava wauta ua le soafa o misa foni fia me saua I lava faumuina liunga ma whaasorosolo mai lava Nico Lee Hang ma saua e koa kele tuisunga le tauā ma whaasorosolo mai e le ai ma sesi e ma mulu ko inga e whakoko inga ai laka ko ia e le whairoa o mengi ka ua kui ka ia ai mai o le sira tala mali er tangata na fai mai le atau fai mai asiat ele o ko ia ingi followers as HRPP o ko akele kai miringi to e a o a inga o kuila epa mali mongi ai mai se a inga o ko inga sa o le ko ia ufasa oa a to va ai nei tangata ia winti en kama ikanga ka ye ngukureanga mai kai miringi to e o ai ngor ko inga mai o lai o ko inga ia male au vaenga le fa nga solo io eli bongi anga nga ruenga parpalama ile a o se upua ia ile lautele le se si o to HRPP ya fo ia la wongo fala ko o so mela o fai e kanga kasa o ala e loyal to the party not to the leader o kanga wanga o ngofo pe o ringi fa mo o le lo polar me afai ya to e o le vai nga ia nga fai er ko inga me o nga le fo ye pengo fai le o le sheri la kapili wari la kapi le ya o kama uma yo kama nga ka u ko inga ua le foi lai avea makamai kuloa o ia ka fa kusa ngisi me kulo fa fo mai le e o mai ma so le telefo tala le foi nga malo melanga lu kula mai ele ma fai ona aru eser ko inga
A mai wo fiu fo e lui o fa ko fo i fo koe. Se ka ko me ka ko. Ka ko me ka ko. E le ma fai. O fefe ko fa lo nga menga fai momo. Wale la va kuri so a. La va kuri so e kule. E le ma fai. Le la foi la le na e na ona o mai ava ma mai nei fa matalanga fa mai ona o le fa alo to ina po le ama le a seli. Ai ko ke kuai e kuai se ko paki i te nga me o se fa alo o se levo se. Ai ongi ku ai nga loko la nga mangi fa ma ongi nga ko kio mai kai kai sa mo ko kio mai ma ko ai nga ma fo nga o le fa alo ai le long service ka nga. Ma vai la ta to ye. E le ma fai le a taua ona to e songi e le it's over. It's over, there's no more HRPP. Ka ko ki kule. Ko e kule epa o limongi o fo koe o sa mau. Manga mula ule le ke ba kule ke ringa pi o ma awai fo. O nga mula uru fo ia nga ngkong yes ko ingai la repasi. Wa ko la o la be le ka. Kusa nga ole la kapia. Le antaua nga ole la kapia le mele le nga nga wengi ia. Ioi. Nga la kapia. Fa vitai le sunga ya pali I John tai malelangi. Fa fe kai wa fa ma vai ma e me ese oe maranga yungi. Maranga ioi fa vitai le. O lupo mongi anga maru ko ki fa kai ya. A o meia. E o aya nga mura uru. O lai le fia ka inga fa HRPP ali ai fo ia akuira e pai ko kongor paki. Ai ona o le mele le la kapi. Le fai malu pekes. Le ala ina fai malu petes. Lenga foi o te fai tu na lenga le mele nga fai e le menga o ke ko o fo le ko inga kaka. Ai o langa counter back le ia tua na o fai atu. Na matuati nga le fa ali I ona mura uru. Ina ua tongi nga ia I lalo le pasi. E kuila e pa mali mongi. E ala le audio le nga sau ia. Le audio ho ilea. O le la tala noanga. Matuiloma. Ai puenga nga le uli. Ioi. O le makua ki nga nga mbuno uru le nga o le nga New Zealand. Nga koe fo I Samoa. Le nga ua sa mangia mai koe rua koe kuru fo masingonga. A le nga sau whaare laveng fai wiring kongi. Loa umai tau tai ai. O le nga alua la ma le loko ika. Le nga fo I ma lia me lia. O le si le saka kaunga ka ai fala I langa fai ngā pāroka. Ai nga sao mai lunga o le vale lei. O nga mura uru. E ka kaunga mako I ka avale vale a fo I. Le angoa I o le mau su nga kāpenga iai. Ia nga whako singa o le fai ngā pāroka. Ai nga makua solonga le lei. Inga ua uia ala o le. Ka ko fai ia ala o le korokoro. Makaui fai la molonga kaui kule. Wa pawa se me wa ko se er ko inga. Ya, wa pola la va er ko inga ile ka kai er ko. Am salo ai la nga maro fa le nga molo uru va ko lo fa kai. Ya lenga. Pena no fa pala na pomus to ina ia po se la o fo I mali lienga o no le tau fa pala nginga o le melenga fa le o maka nga I longa ngua wala nga aka ko wo ai su el pongaki. O ia. Te sila via. O fatu ala utala lea ya ele fa pe te wala ngai lingi ke so ave ngai mea. Ala e fa fofonga mai la sila fia nga mulo. Ta sile tu malo na omar fenga palo kali aka walenga fenga paro ka keli. Nga omar fenga paro ka keli. Mua fiso ka I mai ka fa sare le anga. E fa ai lo mai. Fainga fa ko singa nga faia. Okay de. Ke I ka baro le fa ngoro mai. E na no fa yatu. O we ka kele ku ai nga ka alo le anga fa pengi. Nga o melia ia. Nga o fa ilo ia le atua. O melia ia ko fa nga mulo uru mo fa ilo ia. I just want you to know. O lewa reach out to mai ka ngaka ko akolu mai a o kou marau whai ngā pāroka e iei au kuwha ngā kupenga whai. O meri ei.
La e fa yo nga fa fonga mai. La fo ye ke wong kango delete. I still have la message ngo message. I just want you to know. A ole mai kanga ka mai li pokia mai me fo ngo issue me kukupu. Ole ku maroa mar kanga ka mua le. Nga mua send mai kanga ka mai oi I fe fo sa pali. Le ya tau. Nga send mai ai. E me se awari la kapi. Nga send mai ya. Ma fa mai asiata o video ia proof ia. O me inga fa o ka ngoa ave ngo fa Ya, ai ke me ka foi le sa ku la ave papali vole ka. Ya. Ngo fa ka dia ia wa ngo fa ya ku ia. I just want you to know. E ka penga I fo ia ngia u ka penga nga wala nga ngara asu o e pari ka e o maspa. Ai pe ta I wa rua ia rua. Ia u tatu fa longo tunga ia o so le puli. Ia fa aftai fo ile tofa o le melena. Ile sa ma ko fe au. Kua o le meanga. Nga usi ia le kofa o le melanga ma le sunga. Ai e tau ina ia fa ilo atu. Onga or ko ka aro le ko ka aro mai pe ia o ko on kanga ka mama kanga kan ko ako mai meia. Le foi la ua e rua tu o e tau mai ia a. Vai le fa fika uri ke wa e sao mai ngei le me fo inga ku o ke kiko ai va ku fa fonga le tunu ai e o so pingi o le melia vai aru pingi o ile agreements fo ia la ko inga nga fai e pe fo yo au agreements nga fai ai tanto le hanga yor ka alonga o ia me sao mai le mea nga ka woki ai ai alu fai ma fa ala velave ai alu kili le skanga ka waranga nga ku se sao mai ir men ka woki ai alu kili le skanga ka yo ku so yo expert le me mga ola sao ka yo ya la ngo foi lo record ang ko de ka ngo record le la kar nga le ma kuiloma ona lu la ia fa longo ile au sifia ya mala ku ya ai fa fonga mai ia ya lucia e fale ali la ko sui manga ia e le ropo avea ko so ngi fale ali se sui parmia kuro o pu sa sao tato wo I me sa sao e le ropo avea ko so ngi ai se ko sui parmia o se parmia fo le anga nga mawar ko wa vango ai le ile fo ngo ko faia la o me la ua me ire banguia la ua umau kasi ai e palauli sifo la ua makua u kasi ai palauli sui parmia kai mirenge ua makua I fau ma mau ia muri pola angalo samaronga I kumaro ai ado sauli wa iu mau ai ngarosa kai mingi ri ko vi manga vi ngarosa ko sia lang sui parmia ele to mana to sia se io fo sis pa inga ngarosa muri pola ta umayala we lau pa inga nge yalu ko kasi ro ai sia nga o nge yafu nga melea ko ela ai mafu mai o kau pure nga le nga nge le ala ino fo yetu ole le yanga this is why you can let go trusting ang kanga ka fa penge ile ato fa nga ka ia ko ke ro ko le mele le trust pe ar mor kikinga ole fa nga so era kiki ia esa wale esa wow ya ole mele le trust fa penga maka ola po ai kikinga so o fa nga kikinga e ke ko kilo ko le rapper wala kiki e fa penga mal meglio le trust io e le fa pe ke fai e a mio vale so ma e fa mo ke sa malau say sorry yeah e ka man ko ese si me pe a ko la wakari pe ese si wa ka man le okay mo sorry so ya sorry so e le fa pera o lo sorry so mai ngai fa pele e la la ko seki ala va nga le okay ya sapora sal fast ya le hai
So se kai mea ke sasi ai, ia, arui fo ilalo. Arui fo ilalo. Arui fo ilalo. Vai. Ia, e whapena fo ilale, tūrango teita inga. Ia, le ua iei. Ona whanau noanga na le a taua, whinofu, mai mausi HRPP, ia. Mai mor paki. Mai mau le paki, ngako paki, mai a. Le ngako paki, What a waste. Mai mau. Ua matua I whaatanga lava I tanga. Wa ku ua se ia a. Uso ie e sa oire kare le kangia. A whaakuri au porua. E whasia oia o whea ia. E whasia. Kusoro mea ngā lera a whakangisi ai ngei. Ai o whapea ngā mai a nganga o kangakanga ki ngā inga I le ngei pāki. Kalo whai ua whasia le ngei pāki. Whaaleanga a o whea. A o whea leo wari I anga. O whea ea isi. O whea pai malafa. Waku whau a rea ko inga kangaka ea koe whaaleanga mea. Ai maisea. A tilo le ia taua matato makako whaasoa I reo langa porokiki o kakare o rimong. Tusa o le tangata mua lea le whaaleanga mea le ingi. Ron kofi nganga o mo kofi kule. Ai kala kule pon fa yaso ia. O limong ia o ia whaasoa mea uma. Kuso whaasoa mangu lea. Kakawe whaasoa mo kuunga. Ala nga ka or ko inga isi ngam. E ngo fa ko inga fa lau ia me vo inga fa ka nga ka o me limong mai o limong ia o fa auso ka ka we fa auso mo ku unga ma. Ne nga par ku unga aru la ko Ia nga ko le nga ele nga kongole. E fiola. Sa ola moni lam fa maoni le ua mo mai ta confirmations. Whaftai leu so sa moa le ua mou mele taf so ta inga. So rio kako kamanga o. Ora kako kamanga o whiri vai. Isa o nga Ka voi ala unga mai ia ele. Ora kako kama o whiri vai. Ora kako kama fai a foi. Fai varoanga. Kako kama vavalo le ua Ia o sia o. Sa la kala mea o le mea o le vidi mai. O le vidi me foi na lau bo po dan. Sa o na go ngeki aku sa mo ngai ka uso ia fa tai fo le ta ele tau na tia fo fa tai il connecti mai uso ya mau. Soli. Se koe mai ngai nunga. Se koe mai ngai vafka ia o langa le o verify mai o verify mai ele uso ya mau. Langa le Io. Ia. Ai. Se ia kwa kura lua se fasaunga ia kiki fo lua po vai kama ke o pala o vale mer kama ele pala vale la kama. Kala le o ia de wo ma ko o le wo ma ki ro ronga ko di producer por ar kala fil va inga faieri si ka ki e rumar ka ko se pika se fa ro rongo ko po le kala ia ai fa vitai o le liso le wa ne te wa ma wa kulango de sofa le sofa makai ia fil va ia it's all right le wa ele ko langa o le Besilia le ua mauti no o ia. O si tamasia. Ko fa ku la ko sui wa ngale o la ko sui sa ko fa ku ke mi le ngaren ku pu mele. O le ua uto e mana tuaina. Se fa kuna ula uka o le ua uto e mana tuaina wale fu uto e brief mai ya uele. Faftai lu so ya mau. Ya. E vai o tatu ngalu nga ye fai fatasi. So ani le si faftai foi le uso le totonga. Te la longa. O lai aile loto ti ngā o sitama. I le tūlanga fo i lea leu te vava i atu le whapea mai walanga womana ko nge ki sa oe. Ko sanga ngā whaafonga mai au o mau o lea wala kuilunga o lea e yaima le suafa o filva ai. Ia, lea la ua ko nge ki sa oe lo ma mauranga o lang ko inga. Ole ko ke kiro ma kota langa kasira ko inga kota
Ya le la ua confirm mai kota e sa o ko inga le o le la ya tangia mai le te va vai tu e tu sa yo se la fa tala noanga nei o le aru ka porkaram o le la pia tangia mai o la ki ngar ko inga ya ise menga kupu mo fo le na fia ila ua marona tali i leo le fa pia na la fia i tu la fono i leo ila na tala le lan tali le te va tu le au mai ya e a fia ila fa pia yo se tangia tu ia ya na afia ia malona tali ya pena loka ai pena taufia pena fale pui pui le ala ki nga mai ya fi vai kusara le sa fa ko mo sui ai lo sa we fi ngaule le mkau ya o lau friend fai sa kala lau fai ala o sa kala wa langa o kere masangia na paura me no fai no loa na tau mai e makua fia ko inga ka pokalami Saole. Ya, ai avakula ia o rua la ma maule la ka kia koi. Ele le ro ko ya o rua friend. Nge ke wa ru sa o rua friend. Ar sa o ye. Nge ke wa ru sa. Ia ngarua ko fa pe mai foi la ia le. So se asi so se o songa fai ya. Dai va ku pele va ngo ba o mo foi fai poka e mata ua fai me poka la me mau. Susu mai foi le mau e runga sa we makua fai mai fa mangi ngo lang ko inga. Po ange me wa fa. E ai sa ko pe. Pa wa fa ngo nga wa kai kongu vai kai mia. Sa ma ko so ka ai. Ia FCC di malang fa ko nga fo i mangi me fo sa ma ko nga do fa kasia o fa file mul ka pu le nga vesi mai ai. Ai o lo le fi ila wo. O ngole wo so fa mele. Asa ka nga ko ui me la wala le ngoi mo mai ai. Fisiringia po la so manga ku le mele. Wa nga fisir me ke fa ke malolo. O fa nga me. Ale la wo so Ale wo so ai fa. O le o te va vai atu. E tu sai o le tara noanga a kota maranko inga. E fa mai ko ka o le fa ku e fa mai. E tu mawala na lango le fast. Ai ua matua uri amati ngalo na loto tu lo le fio nga ka fu e fa fonga mai la le e sila fia le tunu. E nga o ka wo por kala me fai ya a le fa pe mai e ku mawalo nga le fia. Ya ke o fo. Ya, inga ele ai pusi ai fai ai pusi. Ai ke manga ora o ke manga so wor sa ro ko inga. Aru ai. La fai akura u kala ya o el tama fi vai. Lai au ke o fai aku ya o e me lai kula ukala se marquês. Kula ukala la ngai. Lai la fai pera ukala fai pepe ku se marquês. Ia wala ngai dos ka ko case. Ala ngai dos ele o se ka ko case. O le lei vere winga ora ukala le ki fai aku. O le case ia ale fionga ya tu ya ma le leua. Ale lai furinga mai. Lai na paua le. Na paua le vaenga le la u fai atu isi au tala istoi ina. E whainga ka kele ala nga e koe whaonga au walo anga wha asua whaole kua nga e mauai. Pe a wha beo le ngufo pelo loko le wha mangalo. Longo winga o mea o enga whai. O mea kau make langa me whai whainga laki lau make ar mea nga renga malo ka le loto. Ma sangi whainga malo ka le po ngesi. O le make. Ia ula. A whai o lo finga ngalo lea e ke lango ai le fast. Ai ku mau pelo wika ilea ilea kuno ilea kanga ilea fo isuafa po leta mali o lea ua makuasa vali fo ile vangu o lea kaoleoki upuia longa ainga onga olanga filifilinga e koe fo i mai kako ke la lango fa kasi oru ke karango o ko le fa pe mai o lai ku mau langa lango le fast elea se nga markala fo ile lea aleari ele sa waku e fai mai le li anga o lea nga ke fai longa finga ngalo o le ale winga o fai aku ile mea le nga ke lo ma nga e uia lo va ia ku le so le fai au video pe ke onga pi fai va mai sau pi ngai fai va mai sau rua ma fanga po le alava le nga va inga ia tanga tau le au ke fai ku la va ia ngaso e ke fa sau mai mar sau o meirunga e uia inga va inga anga unga wa inga ia ia se fa ka o upunga fai
A faila o le ala wo o mai le ngai kaimi ai sa e fa nga mai le sua fo Yesu o au valo anga wa pepese soro ai sika ngaka ma fa a menge aku ma fa vi ia aku le li ia o e makula nga ai a faila o fainga le o ka usanga renga ke ngi ya a faila o fainga le a le o mai le so e ki nga ya lo ke ro ra ka e le ya le o ya o le o sia ka le faia Ioi. Anga e ka kau fo ia at some point e kau ngai mau ia o lok fa mangalo a e fisili mai penga o fa ia. O le ka di ide akau. A ngo fa ia. A ma fa ia. Fili vai, nga ma fa ia. La nga ke o fisili mai ses. Ia o ke pisa fo ia fili vai ia ke o fa ia. A nga ma fa ia. O i pinge fa mau ka kala. O ska moi. Ka yo li se. Ah. Nga makuala lau mai a kai o li se ulo ule a onga. Ia. Kiri nga kulo ule fa fonga mai si se usu wa umang marelei maua. Ai o ke avakua o le le songa. O enganga o vakua. O le songa. Nga makua fai mai a rek ma por kalame mali a kau o mer por kalame la ule a onga. A mele le ngai nga kai fea ma fea. Le ama. So le iki nga la ngai palar ma ai le palar kala. O le fo waka ko le vai kau o social media ki nga umang fa fe manga lo ai ma fa yang ko ka ngofisi ka nga ko ka share mai lunga e fai ma fa ki nga le loko a le ale menga fai e ui fo i le ki nga ma le o nga maroka fa ari inga ye le amakanga ai o le ale menga kupu le ngor kalanga kus ba ia fi va ai mai a fio nga le tua nga pauar ka nga kai fia sila ia ile kua nga o le fa mawalalo ma le loko ki nga. Ia. Nga o le fa mawalalo ma le loko ki nga. Yes, sila fia ele akua ki nga. Ai a fa mawalalo ma le loko ki nga o le uanga keke ia nga upu. Pau ha le o kanga kai fia sila ia ile akua pau nga. Ia. Awangi kulanga fo yo le va ma se e lua sai do kupi ai a fo ingi lua va ma kulanga fa penga ea ua ngoko ele le lama ngoko kwale ato wa fa afia nga o so le la ako i fo ya ai ka o ko langa o nga ua u fa msingo ma ko uia nga fa ya kwa kala a nga ua sia ka ko maka upur fa msingo ya ka ko fa msingo a or karusanga makulanga ya ko e ko loko ko fama ya makulanga ya awai e alo fa ko upula vole alo fa ele kulanga ole uma e nga ai fa i rungo skanga ka se mafu anga wale a o se sui e kakau nga avaku ye fa ko nga ka ko vanga fa yo fa to ile to sa mo tasi le sa le ya o sia u kala fa le nga le va ku le roko ya ka o fe ka o fe ka le ya wala nga e fonge o ma nga ya sa ko nga fo nga ka mi ma sa ka fifa longo mo ma fifa longo fo ka longo fo finga nga lo mo ma fo nga ya le fo ringa mo ko ka mai i sia ka ba me le ka ko ya fa mo sang coupe ia me pa fa pe le kongi ia sa o fa mo sa e mo le sa ai la ka mai story le ali ia o la fa fonga mai wo man tu le fe fil nei la ngai pe ia lo ia o se aka o le aka le nga pu e o hana nga pu e le aka le hawa ile ya tol me le nga malanga ya ara ngai lo ia hana le office o ke ro foi po mai mo mai ai o nga ku kinga mai o nga mau mai la ukara le la fa ia sen mai la e ko ngole i le chat ale al tauta ya ele aka mako ya wa alo ke maka ku ilalo ile fa fianga le lu au le mauka warriors wa lu ala fa fianga le filo le maga ai le foro ma ai failo ma ai la wafi le foro ma ka biki kirenga ai la fa ai wai lo le ko ke lo le ai la wafi ai le ya tawa e ya la le master nga di fo ai la mai o ke fa yaku mai lu au mai fa nga mako ka milo yo lu au PCC
ia o te le tau fai atu e a maangai a fo le siva le ai laos ka meki le fai u ia Filippo a Pupori maangai a fo ia ai ai ka meki ki nga ai lao mai i le Mocha Warriors sole ma ko va ai ya le ko inga si kaili fa ai lao afi ngai ia mo move fa inga ka fo ia ko va ai ya le wa ia i le siva ka meki le o malo le fia filia o fa ya tu batu va enga ya fa laima hana ma o fa so o walu ai luma o so walu ke fia fa ka lofa ma pu ese ma ka mar ka meki le nga ai lao o le makua ma nga ia kwa next level or fa inga ai lao ka meki o walu lo ye o wala tulo ka kwa ma lo di shot o samo ya ma yo samo o fa ma nga ia ke lau ai lao afi I'm so proud of you ma lo keep it up o ro ngo fa mai kala ka meki o au ai fai u ya to malatai allo ya u le ngo se o ka di ide fai o au something to malatai ma help ma se si le ka meki le ru ka ngo ko langa umang ka umo long fai u le ya to malatai o ko kilo ku ma ka meki o fa wait a minute I think I know you ke roi anga umang fa ya kora ukala le ali atau akaro marka miki fa mai oh yes asiata ka umai moro ngo ke roi anga umang aka maringi moro imaka ma fuo fam kalanga le kala le ali atau or ke le yo le o onga ka wa se uma ke lor po kala mela so kofira o ko le ka si skamiki le or ka miki le ali atau se meo le lua fes furu male lua fes furu se furu lima e por se furu ongo ke manga ku po ruma mai fo ma o i maro ko lua samo il fai poi ponga skasi onga uso fai sa vai ma ko o ifo ia pia maresi o ko songa ma ko ifo fa ka uma ko me ai ma ko fili ro mo ke ai kai le paloro tip ma to o to fa ma to wa uma se ko songa nga maro ko ro foi ma ma to atu mo ke akula o ke le lo for the first time mo wa lo ile ngo fo ngol paloro tip le ato o le la mo tio ona fa mai lo ko songa le sa mo ron to lo e fa le o le ko ka ko ai ka ko me ai ma to atu ma to ai pi fa pu lo le ki fo ile la lo pu ke le ye a la to pa ka vale mo tio atu la le entrance ele ai mangisi ele fo ise si o sa fa ile entrance o le gate ma to fiu mo te vala au ele mases ma ko sa valia kwale ma ko o fale o mua nga ma ko ka ko ma to sa fa ye lo ina o re ngei fa ko akala ya ko ma ko ipu me ai le ya tau ai ai o fa ke ia lo ai le lau va vale mai o le tangata ya mato tu lo ma lo fa sanga nga kunga o le toi ina le va mai marisa mala o lai ole kuso ole ai apa ole li foi failanga nga ruenga pisi ka mai fale o ngai fa ai wa ai mai lar ko inga le o ma ko sa fa out of the blue ai ya okay de fa ya ku kalar ko inga fa mai tulo au ma kwala ame mar ko inga marisa mala ai ko ke mara ko kongi me ia ko mai ko ai man tu ole mo tele i kau mai se sia o le ala o te tua tu lunga fa malu lus ko fa oi mali o kama o mo ke le loi ko kongi ai it's okay le ko pe ko kongi ai langa ma ko mai le ma se si o lau fa ole o ke fa ia o ngolai o ke fa ko inga li atua tu lo wa o fa ko akali mai ro ko kiki ko lo wa ia le hika o ko te lo le si la fiere e si la fier ko kere o ko mengi mai o sko inga o leipen siaki leipen ya rest in peace le ka mama ku ya siaki la panga ora vinga na lautal la ma o le sore ke ro ya la mo li mausi o ka usonga ngai sa mo ska si fo ia ko ari sa mala ko inga ko iki kia ko sa Jack le ngor kameki Jack to mala tai can you look it up family mo le that's his name Jack
Jack tom la taipo Jack Leipen. Keiro la ukala. O lea la ele umala ngare vere ako. O lea la ke kukurunga fa ako. O Jack Leipen le ngosi o si kamikiki. I have a good photo but I think o telefonia hana. Ya o kere ropo fio ka fa o hana ngai kai. Patilanga ngo ufaya ye ke pu e maaka mas kamikiki. E faila utala le atau o fa umiranga ka ua i o medal forgiveness. That's the one. That's him. Ai me se ko rua le. Le ku fo ngoro ngaka. A sion to rua le. E sila fia le atau. O lea lawa, o le mewa kupu. O lea lau ke kau wha amadier ko inga o so mai malo u kau songa kama lea. Ia, mama ko ipu mea ai. Ai langa mai lo marifanga uar ko inga. Ke ro e ia lai mori maure au maka au kua. So le, langa mai. O kangi kenge, o kenge. Kenge maku kua, ke maku kua kia maku ui. O kingo vo ila, e langa mai lalo kalie, lalo mo puru fo ia. O lea la e mau ke kau, ai langa mai mapea ala. O lea la e langa mai mapea ala. Langa o le whanongo mai ka maiki. Ua maku wā, whai i runga le leo ko inga ia mako wā. Mare sā, mana ngai re kau whai. O, kau kai. Tau te iroa la le mea nai ui ai. Ua u ke i la vai le tāre ka ngaka oro udu. Lea kau wā. O ke la longa anga kāer ka ngaka e le la ikiki rea lo uru. Ka mai kua o ke le oiloa. O ka mai kiki. O lea o mai anga aila wafi kua. Fato a ma lo a le ri. Kwa siampingi ai sa moa kau sanganga. I aila wafi a sa moa. O lae fo ila ua mawalanga skola sipi aru ai fafo. O lea la e uro kua o renge ua makua pala mai. Ia whanga u kenge malako kai ko orua ia mātou le nei. Uka rei rore mea āwhai. So le ae ngofo. Ae ngofo. Walaki. E kā ole meo le paipa. Le paipa fo ilea le mea mare meo le momi le whaile ai lau afi. So le lave. So le ae kā mai kua. Po uke. Ngā o ngā paka ole ngifo oki fo ilea le. Fifi ko ngai vai. So le. Kei roho e ngā uia walaki ole uro le maare mea. Ai so le. Kei vai lave ar karka mai kiki ro uru. O una ia pinga kau emo ke isi ha umaka. Nga kau nga le ngofore me ko isi. Le ia te wole paipo. Ko isi ha le paipo le mole ai lao a. Le mele soli. O ke fa sanga ko ia la ikikia. Ya, fa nga kai nga langa ngo fa sanga ko sika mai kiki ko kiki a se he ro ma fo le la e kala vo. Ya fa pur kala. A mai lo de official leo. Ma ko mai lo de official leo. Au te mana tua ia afamasanga Samuelu afamasanga sua. O I fo ingo uloa ia te vanga toni. Ele la feku bela ukala langa o ingoa umai ka umai Samoa. O ka ngaka umanga whaau ia uele atua. O waruaku, avera ukang. Ma kouko koru ko wha. Ia, ai whaia kurkaka leo te vanga toni. Nga ma ngai ya le fainga ko o le fa makalanga me ai nga ka ua ko ya te vana ya ke vanga ya toni te vanga o kamalo le o sia kila ko inga e tuloa sia kila panga ko malaka i malanga fanga o inga ngo va ai le sui o le sui o le kilo o fa pe o kama e kengi le kuro no ma ko sango fa ko fa mer ya le lile ele fa pe ngar ko inga o e mo mai ele fa pe ngar ko inga malea ai le ile va vai ko ai sa valia e lo Samuelu afa masanga anga sa valia afa masanga fa malo mai afa masanga ya ke au ma fa fe kai mai afa masanga le anga ngo hosting or kai minga li atu o mai ale au pepese mai Samoa no fa ya la ko nga se ki ali si ka usonga afa masanga o le tama pese ka ua fa inga ska mo fono ti what's his name? Ia vailan meu le leia le uso fo e makaya fonki. Langa pasi fo afa masanga kalo mai fa pengi le lima ya mai malo sei fua. Siata malo o le vanga malanga mai. E pasi afa masanga. Ai ofisilia ku ya toni. O le har ku langa afa masanga le afa masanga le fa ko afo i mai fiki. O ia lu va ia ko nga kai ofisa.
A o lai komisinga ia iken kao. Mai o masanga le va ia i ofisa. Walu lo ia fa masanga ang fa pe ele ma wala la ka di wa i de ton. Ele ma dia i lo kon. Wa fa mai. Okay alu. Ale si ka ulongo le ainga malea. O fa ku uso o we haru kai au. Au ke fia va ai wa arrest mai le langa anga kakangi. Ya kami. Anga ku lunga ula walu ko le ofisa of masanga. Anga umanga siri me of masanga pola ma fu anga ukango fa makala kwa yar me ukupu anga kangor ka maloa vili marngu mela fa kongu mare wori ke ro po fa kong choli o lo ka mai ya la yele o fonki tourist Sam Atoa, that's the name of Kamiki Pesi. Sammy Atoa. La yelo fonki kulisi o la kamor potusa. Nga piki ya kamalo afamasanga. O ke fongi vili la wadi ia. Oi kayo e. Oi arrest mai ia. Fakule wingo la ukala le vave yo le faingo le langa right there. Langa lo aru kapu e ka ro. Ma be uma fa penga. A mai lo marko inga. Au mai yar ko inga. A mai mala ikiki dia. Nenga kanga ngofak. O fa mai af masanga la karoka uma mai karoka uma mai o fa kula ia madi o keri o kangi ya ngai ile au mai ka ia marako kai ko rua langa keri o ilo uma foling ai asi a mai nga ko i ma mai mala kiki le len ka a mai ro anga au mai ya ave roka sela ya au ai mai lo ila fa iranga o au ela uma ko lele se mai fa pupu nga la utala le ute fa yatu le atau ngasa ungi la ave la kikire ave roka wa o me la fa o fa manga lor ko i ai ngo manga wa se ko for mo me ole kulo wa upu fa yatu on o manatu fo ile le tamai titi la ile me ole kula ngol malo vale o me wa fa anga ka nge yo ki sisi ai kasi ale me nga ngangi mai ai makangi esio na to alua le kingi le la tale makalo sanga mai fa mole a fai ngai charges o ko lu it's the end for his career mangole o ka o scholarship po Spain po Brazil le halu ye le ya ka ai wo mo fa ya fa masanga say goodbye lau career ma me o ele la ko fu ya ka fa ngaka eyo it's an assault male intention to harm nga umai nga sa wa fa ma kala maro ko lua po le ar ko ngore a fai o ko ya lu ko ngo fa ko fa masanga e ma fai nga au mai la kikide si fa sa kala a mai rola ya mak fa sanga ia e vai la kala ngo fa ye nga la ngo le fa ko va ai le hawa i le ata o fa yaku fa alongo le mai au kalinga ole a koe avi kuara ukan ole a o fa manga loinga oe o nga makwa e la ikiki Malaysia mea ma nga ia kele le achievement ole o mai silia o ka maro champingi ai lau samo faku ai ia o nga mel ngi ia e alu lau scholarship ia makwa e fully fail ai lau afi nga ia mimika ai samo ma lau ngai samo ai lau afi awalava ngi e koe fai ngi me fa pe su wongo su fiku su varu su wiva lua furu lua kasi lua kolu lua fa lua lima lua ongo le foko koe vai ele kei lor mela yer kamalo lai Brazil tsada Brazil o it's either South America or North America la u kong ka laki permanent ai ngale lele ar kamaro i Hawaii ai lao i Hawaii koe me fe lua i la langia ko see what forgiveness can do le ato see what forgiveness can do the miracle of forgiveness kangi ale li ima ma fe lo o va ku ke lo o ka lo fa fe kai lo loko i le atu o lau ai lau le ngai ai lau mai ai kua ese ai lau or kamalo ya
E au manga ia o le wingo o le moral le story. Fa mangalo. Fili vai. E asi se me si ngai do fa mangalo. Ah, ka ko uma fo. Ko ave ko ro kan. Ko nga sho eli ave ko ro kan. Ai ka ua yo ngai o fia ya ba fe ko mar kamaro ya wa ya a wakara mar pe ala kama o so ga imi a wa kama makua la nga wa makua au fa ya ko you're the man aku vi ia le tua o ke fa fe kai foi ya fa kai foi ki nga le ai nga malanga fa ku nga kai mi fa mangalo ya me se fo o si ko ru o si kama ya o makua wa se wa kala ma karie la mala kama yo o ko ko man ko firu ka nga o good story ya lenga o le miracle of forgiveness e ko kupu va venga ai anga fai ngai le loko ikale akaua ia le lopo sia kama kiki kuro pingile ai se sa ya mangko mai wa ruena ya marongo langa wa ruena ya marongo langa o ngalela ave loka o ngo singe ia mea ya awa anga saufu ila maor kala ukama o what is kau kai anga oso foi la mea la ukama paton wani ako esa wa ia makuaki le ala mar story o menga se mo ulo e funga nge fai o mea wa lucky le $6 million man wala pa e vai e ofo ma ko kara ngo ma kama fa mai o factory ara me ari ra fa mai ke ro e ke e ko ke o e se o le au maku wa inguki li ila ura o pai pari ar pai pai e mo fa ku ya wa se ke le ulu e ka me vela le ka ke fa ku wa le vanga fa ka penga ka ikai le tu le ya tau wai me pa ro ka kingu e muri mai e muri mai ngai meu o le au kau fe kongi mai male au ai wa le vanga nguki ai mo meu pai pong o ngi fo oki fangu meu mo ka ai nga mea nga fa sao mai ai le tu nga fa sao mai ai le tu la nga yero ka vala au winga ya ko fa lo kofi ko fa vela lo kofi ya ko maroronga ko fa wo ka ko por klami ya ile de vanga ora fiafi. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautaiae, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal, and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our Fala and Tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business, or community project. Built to handle the sun, salt, and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your #1 choice.
There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. Mo le whaongai no le wa afitonu le July ono ya il tau tu fa wa Blue TV ma pokala me tau tai e ne vanga la fiafi le tau ya ma se story fam ka se kala le foke ngo fo ma fo le kaua o awangi ave o e ma se me pupunge le mangu ya skasila e longa lumanga ya vai le kam kiki ya anga fa yangi se me o ko kai a fa inga ko rua fa inga ngai a fa inga longo a le o faile ngaro ngani pese io o nga lenga o le va venga o fa mangalo e le ya ka ko le ka wi se me fa mangalo o nga ku la la ye le ila ko fa ka dia ye malanga fa singo nga bi ko ngi se si o se ai longo luo la o mai ka o ko va ku le va per nga yo longo o ya afa masanga ia kasinga me lo mai ka ku kasinga ai lengo mai ka ku nga o le babele o nga yo le kanga nga le lo ya mase ya de sunga fo ya ka of masanga le bave o nga mai ka nge ma faile ma faise se me ka milen ku poin sa o le lele atawa sa o le le winga na o no fa ya tua ele fa pe o ke fa ya ku o se ka wa ku lo wa e pe ya la u kala fa ya ku so o a pe a faia e le ileanga mai kanga kaya kia a fai fo kele i mauangi fa mau nga lo ia ya le winga fa ngale ke ale wokala la wor kanga ka ai o ngola la weles ia te ua ia ole encounter mua nga ngo lo ai afa masanga le fa ngola nga luenga ngola ko ele fa pe fo make ngola ko fa ali lo le fi fo fa nga fa ko masanga o ke le fia langa o le mea mongi ale nga kupu le foko ama ko mai au ke o fia le kadi le fa mai ia leo la i luma fa mai fa akali ya so fia se fa se so fia o lo ke sa o le foko au mamongo nga makola veve mai kai o a me se ha u ngi a lai kai o nga uma vilia yar ke le fongi ora ya fa masanga le wori i o lo ka mai ia nga mai ya right there e mai ya lo ke kai officer ia nga la tala to e foi mai o se oli sanga i lo loto mo fia fa so ke lo foi lai mai ka o Mr. Falai mo me lava no la sa le uso ngol pokalam o fu singar ka me kile o ke lo foi o maka mai po le ale tu langa lai Brazil I think it's either Brazil or Jamaica o ngunga ku ngunga e luanga ka o mai la o ma wai lang kong kala ke la o entertain ai o au siva ai lao all la kupi kau si ai longa ainga malana fana ya vela me le maro ya wa inga le ai weekend ko ma va lu manga i manguia
power and miracle of forgiveness. Yeah. O le wa join mai ka uso. Ya Mr. Falai. Ya, lau fionga fa fonu. Ya o lau sunga fo ile. Sui epikopo. Ya o le fa matua kuka. Ya, fa. Ai se kupo o nganga, kupo me ka o onga. Ya. Male polonga ile ai. A foi wara o ya. O longa me fa fongu ori makala di. Oi sa tere se fa talo fa tu lau fionga lau sunga le sui epikopo. Ya ile vanga fo la fiafi fa marulu watu ina fa talo fa pe ai wa tu mai. Ia, fatalo fatu, lua vase lua, lau tō whale vai malaya siata, ia malau sunga le ia taua e sirmanga i o lua soi soi. Le ngalo fatalo fai au na o paanga tō tino le tātou pokalama tau ta ia e so se tuo le lalolangi, fatalo fa fo i au na tofia le li i so se fata fai taulanga ia. Ma lo le soi fua manuia, ma lo le soi fua maua, ma lo foi le pale fe au manga luenga o neva yaso, ma ku lo soi pe ye se me o se me manga yo ngia fiafia. O lea u te ata. Ona wa toe fa te pa u le ata le na mai na nafi. O lau au nanga i le taimi na fa ilonga i le aso fa na ma le aso soi fua o si o faltua. Ya ora upong ya le ya tau nga sa ngole ya ko ele ma faingo nga faia. Ma di la. Wa we a kongu e au e ka wau sa fainga ai au ar ko ra fo le piki mai runga ko kingi. Ele pa mo fainga ranga o kere se. Ele ma fainga ru ko kupuri ya. Ai ele ma nga o te fia. Ele ma nga o te fia ta wa tu langa le. Uso o ka ko. O lenga ko maua lunga. Ya wa aku wa di fea sao. Ile fata tianga o fuafuanga. O ingale nga fa e le king. Ai sei lua fa o tai le lua me wa lua fa e le king. Wa to e tu ma wa lalo ita to le me sa. Oi le fa o yo ire nga ma wa ile. Ole nga la fa ya ole queen. So o ke fa ko di fa e di makasi di. Ole mena ye ole na fa e asiata male a tawore swa fucking. Ale ua lua toe tu ufa mawala lo ina ita to se elenga wa ula le ko kuri kusa a u ko kuri kusa o le ko kuri umma ko ya mal klu we men le ole mele tau a vatule ya tau pele o walanga o ka ua ia ole alanga inga o papa ai ole fucking o inga o ceremony le alanga fucking o i o saonga malesime o ke fa kai le so nga le ma ai te dua si la fia foi o le meo le tangata e loto mawalalo e uia ina fa o ke fa kai le mawalalo ia ai o le fa ina ma le tau o le tau i mai fa ina le o se mea ia ko ke lo foi le mea sa fa na wele ni fa o la yusu ke ni to fa na wa le fa le man ke fiu fa ia kala pa le fa kai lo le ma o le wa fa se fa ka ke ngale lei mo kamaro ro umalava menga ke lo fa ya ina le wo fa ya mo ia o tele mai le ata le wo tu ulunga ai o se fa ata mu wanga le o se fa ai hanga o le atu ina mai le li ia tia ngai ma ftenga inga ma sia ka ngafi te mai sia ka las fanga working a fa ku ile ai o le po ko wale ka ngo e fo e ku amerika le ka le e sa o ila ukala ya o rua o ke le ni mika ya o rua me no ya ni le ai lai vatali fakadia wei no ore me via fa sao le me via fa sao le ai o le ai o mai de so o le ama ke feke ngai po fia kongu aku poi le ka le o le ala vai sa mai le ya taua o le po sa yo ro ko fo ya o le o ke fa yaku leila nga o inga maua e kamare loko maua lalo lengo ka mama nga lenga maua e foko ele ia io or ka kai e bo ma sangi le ora o ngaku me nga lengo fa kia de ato le hai lei o murumurunga ia fa ia kama o fa ai longa o le anga malu male loko maula io
Ya na Ko kala me pau. O le vaenga lea, o le vaenga le fai do, me kangaka ua sau sala mo mal fa ma. O ma umai lo la yo le makau. Ya. Okay, fa di fa la yo produsari ngare le wa ya makongia e una le lido peria. E kaule ai so o fai ki o kele ya o rua. Ai pau kangaka o le ku mo le o fa ngo kele ke mingi o anai. Au vai de ma fai nga lua fai se me ke ninge o la ke rua i lungo le lungo le ba ke a o anai. O le kai le afi le wo do ngi. Awasa ya mai la se ka sa o le o ka kongu ma ka kingo kwa mangu i anai. E a foi nga ma fai ai fa kwa ma fa ko ya a mai se aka kusa o la sa fa ile kuin mare king o le aka sa o nga ma fai ai kusa power mea ya va ku fa penge ile king ile queen le keke ai la feula fai fa le vai o le aka nga ma ave ai ma fa ko nga o ma keke o sa o wa mai la ka mo wa mai la ka nge kai kongu se sera uringa se o mala o le akare na no ku o yunga esa o le kala fe nga se lu walo ka ulu ia fai o ka maka o ka kuru maki o aka fa ese lo ka aurele ai ko le yanga me o ka fa ba vale e que no foi falai o le foi le anga le aka o ir mako e kalesia rasfiku e ma sangi mako mulunga vai o se vai ngale le humility ole akala le ko vai da kale pero se ko kulunga le ole humility ngai fa le ko falai la ko a pe fo ila sa o anai o le mere le fai anai o ke awai na ma ko luara pa anai fa pe o me fo le fa ki o mere fo me asaka ma senga fai ya vai o ronga kiutinga le loa a le woi loa wo ko sa wi ko sa wa ya ko ya o yo le ele a faina ya o ai e o lo e to o e ko kuri e se ka ko ka fia o e ko kuri e se i ko ngai ko kuri lu ko ele anga ngame nga ko kuri foi a kalingi americana jo ya sa wa e fa pe e o ayo ko kuri la ka ke ko kuri lu mo lo ka ika ko lua ya nga le makargo kwai kausa bisa anga ko mai yo bua wangi menga kupu mangi menga pale kong ya medika wo ko ore fia kama mama fa ya wangi me Luisa ele ya mangi mengu ore fia kama fa pe ya ma fa ma zaro le Luisa ele ai mangi me pa war melenga kupu ore karie yo ro ma ku ya ma ko yo ya ayo lea ya mana ya apa mu ya ko ni so na malo ya o ko ngai vai aso ya ore fesili la i kua ngaka ole ala sa me alo fa ole ase me le inga fai le so fa nga ya se me alo fa ore kinga le ainga maka ukian me alo fa le o manga avel kinga le ainga ia ele mafaingo ka ngai fa makala aku ia ala ko wa ai mai lunga le laku waka celebrate ia le la ko alva yas o averking out ai ngai fa lunch fa breakfast ia ave fo ilana se le ni America ia se mata i fo dinga tama America ia ni sina me alofa ai o le me alofa sini mata wa ia o lo o si ta ile le mata male le fa alongo ni me mana o tina le ai ngama fa ia le me mana o tina le ai esa ona manga ia me alofa siringa me alofa siria le o si ta tina le ai ia le le na ia o si ta i lo tai to do ele ora longa tu kau le ngar connection na tau fale se la fa me ka ber ka boy se promotion e ora la yo le oi amor mo le po lunga fa la ifa la de ka mo me fa me ku pu ya ka le mo wa ku pe ka le nga fa ka ko le o le me o lua usita ia la lo tai to lua po lua fa fiu lo tai to lua
O ia le manuia le manuia ia me uma o le fisidi se very go fai lo fa la go le manuia me afa pe o le te fisidi mai po mai ia le fa po kalama le lava manuia me uma le se me fa le ko o mi sia fo yo e lu on po kalame ia mai ia sta to fa la wi Wa mo musu aka ke tinga fa atasi ne ya fia ai o le mata upu mo le ai tau tele yo se fa la wilo o le mata upu le fa ya tu le ya tau ma fa fo no o le ai pe o le atau le lifa ya ile usu yo le pale mene manisi o mata upu tau fa ofi o le toi au mainga le lunga o la fuanga lulu le official fainga palota mo le funga komisina ile tu langa fo ile le o le fa wa winna o le vaenga lea ia mawhai o na palo tātou tātou fafo. Mana tua mai tasi le o manulau ti ele whatua tua ile tua sa mo tasi mai lava ile amatanga lua whirua kasi. Lea na sau lea ua pasia ar kulanga o le leskala. Ia aele I whaaua le si vaenga po kulou o le atoanga o le tula fono. Ia mawhai ai loa o na tātou wa. Palo tātua. O lea laua toi la langa mai leo vavai atu. Leo whatua ta pena i eiro fisa o whainga palo ta. Fionga komsina ia lo no winga tasi la lea vaenga o le a fela folofo ia ima toi tau wha ofi tonu o le fontanga le pale mene. A o le visili o te avatu mo o lualanga o tātou le ia tunu ui fafo na fo ite Australia lau fionga wha ofonu. O le a le wha ta ua. O le a le wha ka ua mo o ele o le fionga wha ia wha ofonu o i o le teitei fono. O le a inga o le wha tua i le tua sa mo utasi po le Fast Family I Melbourne. O le fionga le kai fongo. O le ase whata ua o le amata upu, ma o se mata upu te si le fia ua te tau na whailoa, ma te tau o na whatau no urpa inga lea, le ma whai tatou le ia tunu I fafo, se te seni Samoa o na palota atu, whainga palota Samoa, ia tunu I fafo. Patai asiata male ya tawa neva e ngale fia me se fo yole mai mo fa fonga si o tatou watunu. O le vaenga lea, o se whato whala inga le leiteli, po o se vaenga mamau, mo I tātou, ai mese lava I tātou olo ai tau malele, ai mese le tātou tau tua, o se vaenga sili leo na tāua, o se tula fono po se vaenga lea, ia e whaatino ina atua, ilo tātou wa ia tau pei o tātou o tangata anu o Samoa, o te taritonu a whaatino ina I le vaenga po lea tūlanga. E to tele niso I tātou sa mamaore mawhauwhau mai Samoa, o le ato e fo'i atu. Ai le ngata fo'i lea, o le ato e lango ina le telo fufuanga, e peila o vaenga I o tātou import mai Samoa, tātou whatoanga. O le ato e li lifa o matangata, tātou te lango ina vaenga I to tono so tātou watunu. Ai o se whaato whala inga le leilea, po se vaenga mamaore le tātou whainga malolo I e teminei. Ia aua se tau tua, ia I tātou olo ai tau malele, tu sai man whaafisili ne vaenga la fia si ata male a tau. Malo whaaftai le a tau aso whina ngalo. Wa o makauri a fo o le mele ingi o le skala a kaungaru I Samoa paro kai. La se kulanga, la se me waka kore ngofo fafo. E kaunga wakungi kako fokuanga fo I wakemi la fai consultations fo ngai po whakaronga ka upungi. La so finga ngalo fa fungu fo le kanka qualify e paro ka kuifafo. Oi tangata ton paro. Oi kan paro ka. Oi kaka kan paro ka. Paftaile ya tawa mor fa fisili ilo waya mala mana wa. E pei o le tā ua leo le tātou whaia o le sitala ta itasi to tonu o le pitonu le tātou te iai. E le ngata foi lea, o le loa ia mawhauwhau, o le tā ua leo fono whauwhau tua. O teilo o le tā ua tonu lava leo fono whauwhau tua. I lātou o le ale sitala, o ina e anga waa I lātou mo le whainga pālota. Ia e mese foi e se tātou ma natunatunga. E se fo ini tu la fono o umona saunia peta pena de fale ale official fainga palota ina ia mafai ona qualify tato o no foi fafo e tu sa male filinga so tato watu no ia le tali le male nganga tumu falo au malo fafte tau ole ia e ka wa fo le wa makauri fo I o mele ka popole ia le vai
e lua se lau lua sulu afe kanka lai Samoa ko kia a familionga lei fafo Samoa e fafo rongo winga lai whainga ko kilo fore re ka e kaunga le skala i le passport Samoa sire manaia pepa whanau Samoa po o le passport Samoa e te tauna whaatau noi o le si vaenga le atua ever since nga whaakanga ia ka koumea ia o Zoom meeting ever since wa whaakanga ia ka kou ia Zoom e whaonga pine o lautala ma whaonga ia onga lai whaonga ia onga wa mawhainga su e ngai ke qualify ai so se mea o lea wa whaakanga i whaamasingonga e whaia kuai mori mau e su e le whaamaongi o se mea o lea ua whaakanga i whale mai ma mea uma e whai ai whongo kanga ua whaakanga i le United Nations ua whaakanga fo i malo au whaakasi e o fo i le kiliva inga o message le ave o fe au fo i le momori le sa ka uia so i o fe au wha ua ealis o lea ua whai uma i lungo le Zoom e ma whai anga ngofo ku ingei le pale mia ai whai aku le kala ai validate e au nga o lai ka hua o lai wha maongia wha mawina wha tula fono o le winga ala wha makalanga ua mawhai ua kakau ai fo i o nga whai e ka kou mara mea lea ioi wata tau wai mai o lai whai e New Zealand o New Zealand a whaire paroka le la saungi ngea ma ko New Zealand la foi le Mr. Fry sorry a wha ofonu a o lai o ke ala kui ngā whakaika inga o la kui ngā mo se masinga o se wha lave lave rau ke ala kui ngā e mawhai ngā upaloka mai ngā e mawhai e mawhai ngā ori fo upaloka e eire e mawhai ngā e whai lau online paloka e mawhai fo inga e rui fo official embassy e whai e lau paloka inga official kongisula official ai komsinga o New Zealand o mea uma lava nā lai mawhai e ofo ia o kou Euskaria a whaire kou paloka a o leke ingei whakaika inga o se wha lave lave ngā e malanga mai po se holiday a leke fia paloka malau whangau e mawhai ngā e whai online le link e mawhai fo inga e alu le official kongisula po ai komsinga High Commission o Australia ingei e ke alu e whai e casta i lau vote o le ala le mea la ale mawhai inga ko whai le ala le mea la alai fuanga ka ofi ofi a whai o ka kou o le o ka kou alu e whaakanga isi kakala pau ale mea ia le lei ni tū la fono e lima taita inai ioi ka kou a maka mua mua ka kou alu ai passport New Samoa mar pepa whangau ioi o fea ke address iai wa langa ka kaunga wha mawinga le oe le lola paloka mar mea uma address i le ngu ulea e kea palokai le sa wai runga ro kus folau a wha pia wha kaika inga o au o le ngu ulea sa wai ro kus folau o sa taua wha kaika inga ai o nga o le fu o ke asiaka i sakpai kia nga paula nga o vaenga ia mawhai ei o nga whai fesu ia inga e mawhai fo ila ile mea lea o nga e ngofua o e li liu whakaika inga sa au paloka i sa kaua o nga o ungu whangau lea ai uma e nga wa umangaku ia o le asui mai sakpa ikea o nga o rungu uleu ke makai ei makausi ei ro makai lono winga e kakau fo ia o nga iai le whaakanganga online po le avangoa online le mele whai e kakou change of address ia ma mea whapenga ia kakau pe a o foi lai le melia ia nga e lole le official kongisula po le official ai komsinga e ke alu e liu wa ngalo address pa loka me fa penga awangi ko e fai ia mea o le alu e fai le si vaenga i Samoa ai sa ko fa uma i le si vaenga le taua ma fa fonu le ka ko fai e le ai a se winga nga mea a ka ko fai mea nga e sa si le an ko fa foi o pe Samoa o paroka fai fiki la foi fai fiki le menga a ka ko la sisi ku ka ko i ka inga le fai fiki wala ngo ka ke pangara ile banga le ai fai nga fai pa wala le mer ki le pe fai ngusila fai Australia fai fiki ia mai lo ku fa ka silo fai lo ka ko me kaunga e kaunga fai ngofing fai ana ia vaenga o tātou tala noe ni vaenga le fiafi asiata ia ile o te toi whaupopol vaenga le palo tātou ia tunu o SA peioa o leo te passport sa New Zealand so e aila ne ia tatau ia te e mawhai ona o palo tātou lava i nei i le taimer whai ngā palo tā New Zealand le isi ia ta whata i tai ia i le palo tā le na whai Samoa
ia sa umalanga atu iai faila ule sitala e paula vai o vaenga po tu langa sa mana o mia i le ofisa o fainga palota na lo tu fo lau sa mo pe lo tu fo lau fo i nei New Zealand ma lo pepa fa nau sa mo e pau i o vaenga ia sa fatino ina ila ule sitala ma sa mafai e ona o palota i sa mo ai o le vaenga le lo tatou nau ai ina ia mafai ona palota atu i fafu a o vaenga ia pe ona rua tau sau noa e ala i le passport ma le pepa whanau ia o vaenga lava nao ia inga pe o se vaenga na e toi fia whau popo ai tūlanga le pe ona rua sau noa ai ni vaenga le fiaf Malai. Ai ese kaka whaku e se wakim salo o fasa pore suma lava ma whainga malo lo i langa kasinge anga wakau al malo o longo inga o kako uma lava e finga ngalo le kele la kungu pole varu pasenga la kungu e awa le mele o ke vai akum ka pole aku le pa male chapipi wa aku pun mele e forever ele ko kule chapipi nangal kelo sa pole so le fas oi maranga kele ka ko sa mo le vai ka langa mo kule pa mele o para ko riska ko me ka ko ngofo sa mo ma ko kle fein ko ngo sa mo o le kele o me fai sa mo ko ngwe va ku faf makai o le aku o ku pelafo o le kele o le kama ai ngo sa mo mal pa ke ki o ku pe va ku faf so wo fe kauila ma ka fe ngai pa lo ka ko ka kai faf ai mo se la bala ia makai ka si ai o le ngo faf ale o la vai i sa mo fai me ala fa fenga ki piese le ya ka ka ua e whainga pāloka makai kausi ai ngā lengo foi wafu. Malaysia ono le tatou taimi ai toe whaau fo il whaasoa si aso. Alu winga lo whamtalanga. E le whapea fo ilai whaafonga mai nei ai ngai sa moa mau tatou ainga. Tole o mea uma ua whai uma e whafu. Yeah. Le a taua ma whaafonu. Nei o le au te whai atu. O ke wakua fo ilo ua ainga e whaimlanga reko o kele mako ainga i sa moa. Me se ai ngoro ki ngā. Mi mea ia whanga ua ingo o whanga ua ki ngā wau mo kako akele o mako o matou whala velavi so far le ua savari ngai de fies fulu kausanga nga paua me su e sa mo nga o ia konga a okupe ma mea uma e o fo ilai le taimile nei ia tonga ua su e nga ka i sa mo wakele ai nga fai aku fo ia fafo ele nga korkupi ai ko su e aku ma ia konga ia kongu i fafo war kele fo ole ia mo le mo ola le winga ola tetala e makua kele a le ole ava ngoa ma le mafai e paro ka koi kanga kai i fafo ko so ka usinga o ka usi ai nga isa mo o ka usi fa pepe o ka usi lua ai ko so ole lima ka makau le ka usi aku i usila Australia Amerika tau mana ona no fofo e tulo wai le fape o te fato tanga tauma a ola i o ele le ia nga kala ngofo Samoa e malanga kulo a inga i fafo ia nga ke sau fo ke malanga i Samoa fa fonu o le fele ile vana e malanga mai Samoa ia te lo ele tau mate o le fa e fa si uma ka manga i ka ko a inga o le au malanga le ko fa ku pe o mar ke lo me so e matua tala fea unga ma e te tau wao na whatau nu ule ngore urua i polo misi le ale fast na whai tangata a pale mai o na whatau nu ulola i o le vaenga lea ele i tupu le teimi o le fionga le sa whapito o na ele to e nāmare la ina ni mea nei ma nei e vaenga leo tātou o iai pei o tangata i whafope se tasi leo o ivi tu o le ainga ane ngata foi le po se tasi leo ala toto ma losi o le ainga ia aware fatino ino le tau tua ma vaenga uma e fai toto no tanto o ainga pe o alava falave lave Samoa ia e tua mai lava ine ia te tato lo ai to malele ina ia yaisina fe so soani aware fatino ino tato tiu te male osi ino tato ainga i Samoa awa ale ma fai on tato ngalulu e fatasi ia ele ma fai ona ma ni tato falave lave ai mise nisi o vaenga te tele te tau ona whatau nu wina i tono tātou ahinga. Mare nganga i tumu whaaloa. Ia, mahalo whawhitai. Ia, ona o le tātou taimi. Ia, Mr. Falai, ia o le suafa wailoi o le kuka, ia lau whionga na batua whaafonu. Ia, a maini nei pano le lei o le atutupu le tau fo i tūlangi, ia me se fo i o le tātou nanga le Jevek. Ia, whamai ai le tātou whaasoa nevanga le whiafi. Kaya se ata mon mato wa vanoa ai le tu na tu se vaenga i tu sai mare au nanga ia avele nei ava no ta ua po nei fo i ava no fa au lo o maua
ia e moni atu ele nganga whaaftaitele lava i sio mātou matawhale me le pone nei tusa ma le whaamoe moe le awhionga i atu ia le whaipule po le tama le whale i atu ia ia ilona whaamoe moe sa malanga mai ai le whaiunga nawa ia so o mawai atu ia sa mātou whaia se mātou funtanga sa mātou tarisua whaatasi whai mātou tina ma le awhionga le whaipule ale ngata foile o lona whaamoe moe sa whaataunu ina ile aso toa na Vea la le nei ava noa tā ua momoria toa ile nganga le whaaftaitele lava ia te i lātou lava sa lātou lango ina le whaamoe moe o le whaipule ia ele ngata fo i le aso mātou mawhtanga i mele pone ia i le aso toa nai o le seleni sa maua tu sa ima le mātou sa ilinga seleni a ware whaamoe moe o le whaipule ia sa mātou maua ina le lua se funu ma le valu wafe tupe Australia Lona winga a whaliliu le tupe Samoa ia e lata i le fase fulu wafe tāla Samoa le tupe na maua nisi na waenga sa tutupu neva ia so i tonu fo el mātou mawhtanga ele ngata foidea o le aso sane le a whaatino ina i fo i le mātou funtanga whaare masina ia i le mātou mawhtanga lea Melbourne fase a inga i nei me poni ia o nisi na waenga o le atutupu e mese fo i o mea sa tutupu nava yaso o le nei fo i va yaso tusa i male au nanga a Mr. Falai tonu i nei Melbourne ia le pena o tō tangatangai i le flyer sa tu ina atu ilunga ia o le flyer na o le tātou fun day o le fun day lea mo alo ma whanau umalava i nei Melbourne o se vaenga le e free le mea ai e free le urufale tamaiti free na tō tālunga na o le whanau la iti o le vaenga la lea leo mawhai on tu ina atu ilunga o le fun day lea mo alo ma whanau umalava i nei Melbourne so mātua umalava o whaafonga mai e le ngata foi customer a Mr. Falaya me se na au onanga le Trevek Island Taste siava no le lei nei mo fai ona o foi na tu la tau tua mo alo ma whanau su mai matala mai au a mai lau whanau o le a maua le lato tau mawhtanga furi o le a maua le lato vainu o le a maua fo i lato taalonga e free mea uma mo alo ma whanau o nisi na vaenga o le atu tupu le nei vai aso tu sai ma le tatou a onanga ma le whaalo alo lava e tu sai mo le nei avanoa taua Tele le ia tau o masani fo ia le tunu matatou lava paanga mai. Ia i taimi tātou te talie a wae tau fo ina whaata le awhia ma le totero tātou wō ma paanga. Ia ai o tuantua nei mea umaolo ta oto mai ai lau tautua. Isi o tātou o tunu ai me se fo i o tātou ainga ia ma malu lau tele o tātou paanga i nai mele pone Australia. Ia ma lo fo i le lango le ngata fo i leo lo sao. Ia masi o tau matawhale. Wai longa le sao o matawhale o mele pone. Ia. Tu lo wai leo si tala o te le whaatusa tu sa fo ia o ngā uma matawhale. Ai pea na uwhai atu. Ia leanga e kei loa ai whai ngō mela ma le tele o lato fo i tau ma whai ngai le ngata o le umusanga fo i le na whai Samoa. Ia o le tau fo i sao i so o se sui ia e malangatu. Ia ma lo fo i whaatu whaftai fo i lau tua i le fo i veo si teitai fono. Ia ai me se fo i peke kai fongo peke le kai fongo. Ia o awa ngā ruenga. Ia ua ilua uma e mele pone. Ia me se fo i o le whaasoro i le lalolangi. Ia le tu fo o lau tautua e ala i se le pisi nisi ua whaamanui ai o lua male whanau. Ia alofa tele atu mo le uso. Ia i le... Esi vanga tati whamore lava si ata wangalo e te au o le aso toa na i nei o le a whaifo i mātou whamoe whamanatu ino le lua tau sanga so mātou whaili le a fo i sponsor i Mr. Falai ma le Trevek. La atu te langolongo ina ia le peona sene atu tātou fly. O le aso toa na i nei e whamanatu ina i le lua tau sanga o whamoe le se mātou whaili. Le a fo i ona tenen whai e tātou whamoe pea malanga mai. Ia o le uso fo ia asiata, el sala, ia o le a whai mātou whamoe whamanatuina le lua tau sanga. Ia a sponsor i fo i tātou tamo Mr. Falai ma le Trevek so a whapeo tau sa ili se whawhiawhianga o le whaiunga neva ia so. Ia su mai tala mai ao ia le a tātou wheloa. O le a MC e fo i Mr. Falai mo le tātou whamoe le le a stona. Ia a whapeo le maua i fo le tātou flyer. O se teime o le ato e tu inatu tātou flyer le a mo tātou whamoe. O leo maua i fo le tātou flyer ai le a whaina ai a toe watu a siaso le leiva iaso. O le whaini fo i le
stafao stam o ia stam o valuniu siulai ya o le faili Ia, le tatu sa o le ya ka malo siulai ka sire ka ma pese ya wa ise fu ile leo ka malo wa ko fa mau popo ai inga o lungari ina tau te o matua tirin te ai le leo usa e fa mau popo le leo siulai ia ungali I wa te ai la ua malonto o lua ya tatou tau mavai ina nei vanga o le aviavi vai au pa o vai pa la e kaunga kukar kemika ki o I merpongi alo fatela tu mo ele uso le vanga o le aviavi se fua mai maruia Haftaitele asiata male atawa molo wa vanoa matango fion fai ona mo ne afiafi tatou tala noa ma vato I foi se ata ma se fia ye na yo tatou pa anga masani e manuia tele o lua fa tasi le atua ma o lua e mese o nai ia suin ma fau o nai haftailava ya alo veloi haftaitele alo fatela tu manuia nei aviavi Samoa ka o maka uari Kao, eles kako sio kaya. Ai fa mai fe ke sa fe rua fa piko. Eles wa kaya le sports star. Ma ke mo ka uma me ke muso ka. Tato maro no la sotayao, fa te tele sa mo sel tato por klami. Ya belo vet asolu. Ya orisio tato show for u masania I breaking waves a mise for yo le sports talanoa. Ya malolo tato to filo ile aso tofi o kres kofi fa puku isika ko story le lei. Mo de tolo fanga ya mo auto u malava. Le vanga fia filo foi atu je uso episodes vai na ela eva mai o mer fritua. Ya sidi vai na Utah. Ya wis fo auto nei to fa fine ya Aloy Belinda ya Kalingi o mar fo ala vanga la ya me se fo yo o se angingi mo auto uma ya to fa fine u mai nai I Australia mar to tele la ya mo le tolo fanga de vanga la fila o le fila wa ngala fila la skofi ya tato fila la stofi a ja tamle ya tawa to fa se fo. Hey, have you signed up with BlueNet yet? No? Well, let's fix that. Head over to www.bluenet.co.nz and hit Join Us today. All you need to do is fill in your name, date of birth, phone number, and a few other details. This helps us get you set up faster. We'll also need a photo of your ONT serial number and your modem. Not sure what an ONT is? Don't worry, this is what it looks like, and every house with internet has one. And make sure you have a valid ID and a utility bill or government letter to confirm your address. When you join BlueNet, you're not just getting fast, stable internet. You're also supporting shows like Tautaiae, Breaking Waves, and Sports Salanoa. Your BlueNet subscription helps us bring you more content. If you sign up this month, you get $10 off your first 3 months. If you have any questions, call 0800 258 638. Join BlueNet today. SMI Hardware is proud to be Samoa's leading provider of high-quality steel, metal, and roofing solutions. Colours inspired by the heart of Samoa, from the deep blues of our ocean to the warm natural tones of our Fala and Tapa. To the vibrant greens of our island plants. With over 12 colours to choose from, you can find the perfect look to complement your home, business, or community project. Built to handle the sun, salt, and storms with strength you can rely on for years. For durability and for style, SMI Hardware is your #1 choice. There is no better way to support the 685 than to buy locally sourced goods. Here at Tasi Market, owned and operated by Samoans for the Pacific. For your
mo le whaongaina